Trennikõne. Ja tervist kõigile. Järjekordne osa hakkas käima ja meil on täna hästi jutukas külaline. Me kuuleme teda väga-väga palju rääkimas. Tere, Kaisa! Tere! Ma siin praegu lüdisin nagu haaval, et ma nii kardan sind. Aga teeme soojaks ära. Kuidas sul läheb? Kõige tavalisem küsimus. Overall praegu. No, korrektne vastu saaks vastata, et ja hästi ja kuidas sinul läheb. Aga tegelikult päriselt läheb ka hästi, kui päriselt küsida. Päris hästi läheb. Mis, kuidas sa defineerid, et läheb hästi? Et mis peab olema, et hästi läheks? Mina tean, rahu peab olema. Okay. Enda sest peab rahu olema, siis on kõik jumal hästi. Okei, okay. Aga sul on sees rahu, aga kui nagu sind vaadata või nagu inimesed, kes sind jälgivad, siis nagu võib jääda mulja, et sul on nagu selline, mitte nagu tormiline, aga nagu teed hästi palju asju, vaata. Kusjuures, mis värk sellega need inimesed arvavad, et ma teen hästi palju asju? See on nagu, ma enda arust ei tee üldse midagi. Nagu ma natuke siit, natuke sealt ja suurem osa päevast ma minust ei tee mitte midagi. Loed raamatut, ma ei tea, kõnnid kuskil, kogud mõtteid. See on sõike huvitav, et kuidas vaata sotsiaalmeediast jääb inimestele kohe mulja, et ei, kuidas sa jõuad siia, sinna. Ma ei tea nagu. See on võibolla need inimesed, kes siin läbi sotsiaalmeedia järgivad, sest et nagu seda sotsiaalmeedia kajastus seda päris palju. Jah, ja absoluutselt. Et inimestele siis sellepärast võibolla võibki mulja jääda, et sa oled kogu aeg kuskil rakkes tõmbled ringi vaata. Tegelikult ei ole nii. Ma ei tõmble üldse enam nii palju ringi. No reaalselt paar aastat tagasi ma tõmblesingi. Ma nagu mingi moment tundsin ära, et ma kuidagi tõmblesin lukku ennast va. Okay. Nagu kogu aeg nagu, ma olin nagu orav rattas ja kogu aeg oli nagu veel vaja midagi teha ja veel vaja kuskil olla ja ma olin tegelikult jumala stressis omadega mitu aastat või noh, mitu aastat tagasi. Aga nüüd ma olen nagu teiega tabanud ära selle, et kui asjad hakkavad üle pea kasvama, siis lihtsalt nagu chill ja võingi võtta paar päeva kas või isegi niimoodi, et ma reaalselt ma kiigutangi diivani peal jalga, luen raamatut, ma ei tea mitte midagi, siis lihtsalt nagu, ma ei tea, mina ütlen selle kohta, et mingid, kui 30 tulevad kätte, siis sa saad lihtsalt aru, et see liigne tõmblemine ei ole nagu kõige parem asja, mida teha, vaata. Ma suudan sellega isegi samastuda, vaata. Aga milline sul see päevakava praegu välja näeb umbes siis? Või noh, praegu on vist teistmoodi, kui sa elad siin või sa elad seal? Mul on praegu täis lappe. Ma ütlen, ma igatsen täiega tagasi palile puhtalt ainult sellepärast, et ma nagu, vaata, ma räägin, et ma mingi moment tabasin ära, ma nagu vihkan rutiini, sest seda sai nagu liiga palju, sest tavaliselt mu päevakava ongi selline, et ala mingi 5-30 ärkad, siis sööd, siis teed mingi tööasju, siis teed trenni asja, siis teed mingi tööasju, siis lähed teed mingi aktiivse liigutamise kuskil, sest noh, palil näiteks ei ole, noh, kui see pole kõnni teidega midagi, sa pead spetsiom nagu leiutama endale, et noh, lähed kas seal anda jalutama või sa lähed jõusaalime ratas tegema või midagi anna saata, et lihtsalt noh, sa ei saa kõndida. Ja siis ongi selle, teed mingi töövärki ja siis põhimõtteliselt magama ja siis on järgmine päev täpselt samasugune. Ja siis mingi moment ma tundsin ära, et seda on kuidagi nagu too much või nagu, et seda rutiin on nagu nii palju või kuidagi, et tahaks nagu, tuleb just see, et tahaks vabadust vaata. Ja siin nüüd, kui ma tulingi ju juunist, tulin siia, nüüd ma olengi 3 kuud sellist vabadust saanud, et mul on okse paha nagu. Ma vihkan seda, et ma nagu... Ma ei tea, ärkad, kuidas Jumal juhatab, päevakavan, kuidas Jumal juhatab, õhtule magama, kuidas Jumal juhatab, trennid on, kuidas Jumal juhatab ja nüüd ma nagu, ma tahan lihtsalt tagasi enda rutiini saada. Et sellest tegevusetu... No, see ei ole tegevusetus, vaid lihtsalt see, kui sul on täiesti organiseerimata elu, mul iga päev on sükke, et ma ei tea, umbes täna pean olema siin, homme pean olema seal, siis umbes vaatad oota, noh, kõik tegevused toimuvad ju Tallinnas. Mm-hmm. Ma praegu pesitsen ju Järvamaal, see on mingi 120 kilti something nagu Tallinnas, siis kogu aeg need autosõidudki, need võtavad jälle pool päeva aega. Ja siis lõpuks tekib vahepeal mul sükke tunne, noh, kas või näiteks täna, et ma tulen teen podcasti, ma tulen käin juuksuris, on ju, otsin mingi kohvrit värkisärki, aga ma jõuan tagasi õhtul. Mm-hmm. Ehk siis nagu tegelikult mu tänane päev, mul justkui on ainult 3 tegevust, aga see võtab mul terve päeva. Et sükke, ma tunnen, et kõik asjad on nagu nii lappes kuidagi. No kui sina oled juuksurisse, siis ma ei tea kaua sul No see võtab ikkagi mingi 2,5 tundi. Rohkem kui podcast vaata. No jah, võtavselt. No. Naistel on raske, kui sa tahad ennast nagu ära teha või nagu asja, siis selle peale läheb nii kaua aega vaata. Aga ma käin juuksuris kord 2 kuu jooksul. Okei. Mehed enamasti käivad iga mingi 3 nädala tagant something. Mina mitte. No okei, okay, aga muidu võtame, et tegelikult kellel see läheb rohkem aega, on ju. Ja, aga kui mehed käivad, siis nad käivad suts-mats, vaata. No täpselt, jah. Aga siin, no, naistel on mingi jõhkralt kaua. Vaata, meestel võibolla ongi niimoodi, et näine läheb juksurisse, on just nagu midagi seal tehakse 4 tundi, on just tuleb Mii? Tagasi. Ja siis samasugune, on ju. No jah, sa ei tohi öelda, vaata. Ei, niimoodi, ei tohi. Siis saad pead, vaata. Ja. Aga jah, aga kui sa oled... Paalil, kus olid, eks ole. No me jõuame sellest ka rääkida, et miks sa sinna üldse läksid ja värki, aga kui sa seal nagu oled, et seal on siis nagu selline rutiin rohkem paigas, va? Jah, on jah. Aga no selles mõttes ma ei saaks öelda, et noh, enne seda, kui ma Paalile läksin, siis mul oli Eestis ka ju rutiin paigas. Et ma olen täiega rutiini inimene, see on jõhker lihtsalt. Mm-hmm. Aga vaata, kui sa kogu aeg nagu, no vaata, ma sa oledki mingi aasta otsa täiesti rutiinis, siis sa nagu, sul tekib see, et ei, ma tahan vabadust, ei, ma tahan seda kulgemist, ma tahan, et iga päev oleks mis iganes. Ja siis kui sa seda saad vaata, siis on nagu
okei, ma enam ei taha seda avata. Et see ongi täpselt, et noh, miks inimesed tahavad puhkusele minna, ainu, et okei, kaks nädalat, kolm nädalat on normaalne, aga kui sa juba puhkad siin, ma ei tea, kuu, kaks, siis on nagu, ma tead, aitab küll sellest puhkusest, vaata, ma ei taha enam. Aga see ei või nagu niimoodi olla, vaata, et sul on nagu teatud hulk rutiini, et kas ei ole niimoodi, et inimesed on nagu liiga palju rutiini sees ja siis nad sellest rutiinist nagu kas põlevad läbi, väsivad ära ja siis neil on vabadust vaja, ja, aga siis sa vahetad 100% rutiini, 100% vabaduse vastu, siis selle teistmoodi lolliks. Jaa, et võiks olla 50-50, on ju? Mõtlengi, et kui nagu oleks 50-50 või mingi 70-30, kas siis üldse tekib sellist asja, et ood, ma nüüd tahan rutiini, ma nüüd tahan vabadust vaata, et ei ole seda pendeldamist, et sa väsid mõlemast nagu ära vaata. Ei, see on hea point. See on hea point, absoluutselt muidugi. Ma arvan ka. Aga kui sa seal oled, milline sul see päevakava seal välja näeb siis? No ongi täpselt selline, no põhimõtteliselt palil on vaata niimoodi, et seal päikel läheb looja ju mingisugune kell 6 õhtul juba. Eks siis sa pead võimalikult vara ärkama, sest su tegelikult päev on ju lühik. Selle pärast sa ärkad vara või? Jaa. Ma mõtlesin, no mis asja, pool kuus ärkad üles. Nagu. Ja tead, kui mõnus, üks asi, mida ma olen ära tabanud, ma kunagi kuulasin mingi podcast ja kavata, et kuidas umbes loomulik ärkamine on ikka inimesele kõige parem ja bla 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 ja umbes, et ärge pange äratuskellasid. Ja siis ma kuulan seda juttu ja mõtlen, kuidas see võimalik on. Kui me pane äratuskella, ma järka ju hommikul üles, ma ärkan 10 päeval vaata. Ja tegelikult ei ole ikka küll. Et palil täpselt ma pole terve selle oleku ajasel mitte korda ei kasutanud äratuskella ja äratuskell ongi päike. Kui päike tõuseb, kell ongi mingi 5 something ja sa ärkadki sellega ülesse. Ja, aga tegelikult ongi, kuna seal läheb ju põhimõtteliselt mingi 6 läheb pimedaks, siis sul õhtused tegevused saavad ka nagu otsa selles mõttes, et sa teed kõik enda asjad põhimõtteliselt enne kuut ära, siis sul ongi täpselt see, ütleme, mina ütlen selle kohta rahunemise aega, on ju, teedki seal võib-olla loed veel raamatut värki, tõmbad seal mingi tööotsi kokku, mis iganes, ja siis kell 9 sa juba lähedki magama, sest noh, sul ei toimu see mitte midagi, seal on kott pime ju, ja teised inimesed ka väljas ei toimeta. Et siis on nagu üli hea sellist rutiini nagu hoida, et see on nagu üli äge. No kõik nihkub nagu varasemaks. Võiks, jaa, vaata. Ongi, ongi. Aga seda on isegi Eestis näha, et vaata, Eestis on hea, vaata, et need aastaajad vahelduvad, et täiega hästi on tunda, et kui talv hakkab läbi saama, tuleb kevad, siis kui see valgus tuleb peale, sa automaatselt ärkad hommikul varem, siis pole üldse raske ärgata. Jaa, ja see on nii äge. Just. Ja kogu aeg ja põhimõtteliselt see hommikul ärkamine ongi sõike ala plus-miinus 15 minutit. Iga jumala päev täpselt samamoodi ja see on nagu nii ülikaifliselt. Ja sa tunned hoopis teistmoodi ennast kui see, kui sa ärkad äratuskella peale versus see, et sa ärkad ise loomulikult. Sa tunned ennast palju paremini. Mm-hmm. No jah, see ongi see, et mulle sellepärast talv nagu üldse ei meeldi. Nagu. See ongi ainult pime ju. See on külm, okei, see on nagu pime, jah, ja siis nagu hommikul, kui sa ärkad, on ka pime. Yeah, ja siis yeah, ootkad isegi kell 10 hommikul üles, see on nagu, yeah. nagu laip oled, vaata. Yeah. Saad kuidagi ennast käima ja siis... Aga mida on vaja keha lärkamiseks, on vaja loomuliku päikese valgust. Aga kui sa talvel ei saa seda, siis nagu keha, sul nagu protsessid jääkagi kehas tööle. Niimoodi nagu nad tegelikult peaksid hakkama. Et sõike, see on jah huvitav. Et kuidas tegelikult on inimesel hästi nagu vajalika saada näiteks seda päikese loojumisaega. Kas või korraks, et sa vaataksid, aha, päike loojub, kohe on ju kehas hakkavad protsessid pihta, okei, meil hakkab magama mineku aeg, värgid, särgid. Et see on hullult huvitav. Ma üks päev selle Georgiga, Laasikuga, füsioga rääkisime, et vaata kõik teevad solaariume maha vaata, et sol on paha, et võib-olla suvel nagu võib ta ka olla, aga talvel nagu teha nagu, mitte nagu, isegi mitte jume mõttes, aga minna nagu anda kehale mingi valguse toos, vaata. No see on nii vajalik, juba ei puht juba, näiteks enesetunde pärast juba, aga ma kunagi töötasin ju aastaid solaariumis kooli kõrvalt ja kusjuures näiteks ala see, kui sa võtad päikese käest päikest, siis sa kunagi ei tea ju, mis sa UV, nagu, mis UV on, kuidas ma, äkki sa saad päikese põletuse, see kõik on ju nagu selles mõttes nagu sinu kontrollialt suht väljas, aga kui sa käid solaariumis, see on täpselt lambi tugevus on see, võtad täpselt nii palju minuteid ja lähed välja, et tegelikult kumb on ohtlikum. Et päikest võtta solaariumis on minu arust ohutum, kui võtta seda tava päikese käes. Jah, ja sa hoiad seda baseline'i nagu no, vaata. Täpselt, et talvel on see baseline olemas ja siis kui suvi tuleb, siis sul on nagu veits treenitus all. Yeah. Umbes nagu lähed jõuks, et sa pole näiteks mingi pool aastat jõuksis käinud, et jõhkri jala päeva ja siis nagu lihast valutavad. Ei, see on nagu tüüpiline inimene vaata, et võtab endale suve puhkuse jõusaalist ja siis põhimõtteliselt hakatakse sügisel jälle räigelt rebestama lihtsalt. Eks ta umbes niimoodi ole, jah? Aga seal nagu, aga sul on seal energiat ka nagu rohkem või sul on kogu aeg palju energiat? Ei ole. Ma tegelikult, vaatam, ma naerangi seda, et üks asja on see, mida inimesed nagu näevad kogu aeg, et ma olen hullult heast ujus ja hullult energiline, ja. Aga tegelikult on ju see, et kui ma näiteks lähen koju ja ma olen enda abikaasaga kahekesti, siis on nagu uks kinni ja mul on nagu, ma ei ütle, mul massis nagu on, aga ma ei käi ja ei helenda mööda tuba ringi ju, selles mõttes, ma arvan, et seda saaks too much ka raiks läks lolliks kodus vaata. Okay. Et lihtsalt, et kodus ma olen jumala vaikne, rahulik, sõike tasakaalukas, aga siis jah, kuidagi, eks on minu mingi sisemine, mingi esinemissoov ka, ma arvan, et siis, et inimestel on vaja võibolla näidata või kuidagi, noh,
me oleme kõik, mina olen vähemalt loomu poolt nagu esineja. Aga see on normaalne, selles mõttes, kui sa oledki nagu esineja, siis peab esinema, no, nagu ei ole mõtet tagasi ennast hoida. Mõni nagu ei ole üldse esineja, siis ta ei pea ennast nagu sundima ka. Ei, vaata. Muidugi ei pea. Ei. Aga palil energia mõttes, ma ütleks küll, et olen, jah, sest tegelikult päike ikkagi. Come on, me suvel oleme ka kõik energilisemad, jah. Mm-hmm. No, aga mul on seal suvi nagu 24-7. Et loomulikult olen. Ja kui seal on kõige naljakam see, et näiteks ongi, kui mingid vihmasemad päevad on, siis tunned kohe, et sõike, mida nagu loid on, ja sul võib olla 35 kraadi, aga vihma sajab ikkagi ja sõike taevas on nalj, siis on sõike täpselt selline olemine, mis on nagu nii huvitava. Mm-hmm. Aga okei, okay, nüüd me saime soojenduse tehtud, saime suu soojaks räägitud. Nüüd lähme kerima algusesse, nagu et mina nagu pole kunagi sinuga niimoodi rääkinud pikalt. Mm-hmm. Jõusaalis mingi tšau ja oje, aga nagu pole kunagi nagu sinuga nagu põhjalikumalt rääkinud ja ega ma nagu sinu kohta nagu väga palju ei tea ka, eriti just nagu, mis on nagu, mis jääb nagu ajas nagu tahab poole. Eks siis, ma saan aru, vaata, kõik, noh, kõik teavad sind, et sa oled nagu nukene trenni mõtt, või? Võib öelda no, niimoodi. Jah, ei, midagi. Aga no see on aastast võimuselt 2016-17. Võt, just, ehk siis, et kõik teavad sind nagu, sa oled selline fitness inimene, hästi treenitud, selline värk särki, sa juhendad, sa oled nii-öelda treener, eks ole, coachid inimesi, aga sa ei ole alati selline, et on kuskilt alustanud, eks ole. Oh, et kerime nagu sinna aega tagasi, kus sa nagu ei olnud veel see treeni inimene. Ma olen mingid võrduspilte vaata näinud sinust vaata, et mis nagu enne ja pärast on vaata. Ja enne nagu, noh, oli jah näha, et nagu ei olnud selline treeni inimene, eks ole. Et äkki alustaks nagu sellest, et sellest hetkest, kus sa nagu aru said või sa otsustasid, et ma hakkan nagu sinna treeni poole vaatama või tõenäoliselt ma eeldan, et sa oled mingisuguse nagu otsuse võtnud vastu, et ma midagi muutun, eks ole. Mm-hmm. Et rända nagu ajas sinna ja nagu räägi, kuidas see asi nagu alguse sai ja mis sul siis nagu mõttes oli ja miks sa selle muutuse tegid ja nii edasi. No ma ei ole trenni inimene mitte kunagi olnud, pole no absoluut null, nagu null, kui kehalisest oli võimalik viilida, nagu viilisin ja kirjutsin endale ise vabastusi ja mida kõike, aga tegelikult näiteks jõusal juurde ma sattusin täiesti selles suhtes juhuslikult, et 2009 tulin Tallinnas ülikooli või midagi sellist. Jah, ja siis, noh, siis ma ei pidanud üldse enam ennast ju liigutama. Tallinnas on ainult ju pidu ja paila ja jee ja savise treen, või noh, mis, ma ei liigutanud üldse ennast, olen ausad, ainult klubis paari lettide peale, ja päris ausad, kolmapäeval algas pidu, pühapäeval, kui sain pidama, siis lõppes, mõnikord läks esmaspäeva ka, ja et ma elasin nagu sellist elu. Ja, aga mingi moment lihtsalt saad aru peegel pilt, see on otsas mõttes ajas nagu südame pahaks juba, sest ma ei mäleta, ma vist tollel ajal ei kaalunud ega midagi, aga ma ei mõõtnud ennast, aga see on otsas mõttes, kui kõht hakkas üle püks jääre rippuma, siis ma sain aru, et tot, et nagu muidu ma olen selline, noh, ongi sõike väga paljastavalt alati riides käinud ja sõike hull, sõike ahahaa, ainu, ja siis vaatad, et aga mul ei mahu riided enam selgagi, et nagu mis värk on. Ja siis ma läksin suure euraaga ju jõusaali, noh, Tallinnas, kus sa lähed, kuskile trenni, mingi rühmakas ei viitsi minna, ainu, tavail, mina jõusaali lähen, noh, loomulikult enda pea ja enda aruga, ainu. Ja siis kuskilt jälle kuskilt googeldasid mingit informatsiooni, ma mäletan nii hästi, mu üks dieet oli üli kõva mul, kolm korda päevas sain kohu piima, selle segasin ära, seal ahjad briketti vaata. Nagu võib see maitse kuskilt otsast. See on pain ühe kulbide ja seda mingi, jota, mingi faastil oli see mingi diet mix või mingi sõna asi maasika maitsene. See oli nii rõve, see oli nagu seebi maitse. Aga sõnaga, võtsid aasel ühe selle briketti, vaid seda kulbide ja seda sisse segasid ära ja kolm korda päevas. Ja noh, siis ma panin juuksi ju, ma ei tea, mida ma isegi ei mäleta, mida ma seal tegin. Vaatsid umbes, need unutavad seal masina peal, nii okei, okay, ma teen ka, vaata. Ohud, need teevad seal, nii okei, okay, ma teen ka. Ja siis ma käisingi 7 korda nädalas, siis minu jõus oli ju. Ja siis kolm korda päevas siin seda kohu viima. No ilmselgelt kaua see pidu kestab, 2 nädalat, mingi 3 nädalat ja nädala vaatasin, et põin pidu ikka edasi. Ja. Siis isegi pohmakaga käisin trennis ja no mingi täiesti hullu vaata. Ja siis ilmselgelt ju mingi hetk sa jooksutad kokku ennast, see ei ole ju püsiv ainu ja siis jälle umbes, ei mina seal jõusaalis ei käi ja siis ma jälle pool aasta pärast uuesti hakkasin ja siis jälle hakkasin ja aga nagu tulemusega midagi, no ikka käid ringi kõhtripub üle pikse ära, ikka on jama ainu. Ja siis kuidagi mingi moment mul mingisugused peikad hakkasid vaikselt jõusaalis käima ja siis kuidagi ma sain sellest korda, et ma vist iga nädala vaatse jõua nagu pidu panna reaalselt. Ja kusjuures kõige naljakam ongi see, et ma ei muutu mitte midagi, sõin jälle enda 3 korda päevas kohu viima, tegin seal mingid lollusi, aga ma jätsin ära ala, kui ma muidu tarbisin iga nädala vaatse alkoholi, siis ma ükski 2 nädala vaatse olin põhimõtteliselt ilma. Ja saaksid vaatama, et ot, midagi hakkab nagu kuskilt pilt hakkab paremaks minema, värgid särgid, ainu. Ja siis kuidagi
ma isegi täpselt seda momenti ei mäleta, millal ma seda toitumist natuke nagu, ma vist jälle googeldasin või võtsin kasutusele MyFitnessPalli ja siis kuidagi hakkasin seal ise leiutama mingid asju. Ja siis vaatad ainult, et tulemus läheb nagu paremaks ja paremaks ja paremaks. Ja siis noh, leiutasid vist endale mingid paremad kavad ka kuskilt kokku, sest ma mäletan mingi moment, ma mäletan nii hästi, kui fitness.ee's oli mingisugused kavad, et no umbes mingi jõuarendamine, midagi sellist, oh, võtan selle ette, mingi nädalaga teed vaatad, ei, see ei sobi, vaata, võtan mingi järgmise, oho, naiste rasvapõletus, tavai kaks nädalat seda, ai, see ei toimi, võtsid, ja seda on ma niimoodi vend, noh, nagu tavalised inimesed teevad, vaata, et ma kohe tulemust ei näe, ma võtan järgmise, aga siis kuskilt jah, vist tänu mingi tolleaegsete boyfriendide vässadega, siis ma sain aru, et oota, tegelikult sa pead nagu ühte asja nagu jälgima ja siis nagu vaatama ja möllama ja siis kuidagi nagu vaikselt hakkas sealt nagu pihta, aga noh, ma ütlen ikkagi kuni aastani mingi 2016, ma panin ikka täiega segast, ma ei, noh, ma räägin, mul oli isegi näiteks eraldi trapetsi päev. No saad aru, jah, nagu trapetsi päev, terve päev trapetsid, saad aru, lihtsalt nagu, noh, mingid sellised ajuvabadused. Et see kõik huvitav, jah. Mitu arvutus sa tegid selle trapetsile? Tead, ma isegi ei mäleta, aga ma arvan mingi 5-6 midagi sellist. Ja mu jõus oli trennitööd ikkagi ju 2 tunnised. Ega ma seal, mis nalja teed, või? Ma ikka täiega rapsisin minna selles mõttes. Et jah. Vaat sa enne ütlesid, et aastaarvud vaata. Jumal hästi tulevad aastaarvud praegu meelda. Kusel mul on nagu see enne seda 2000 ja enne 2016 mul on nagu sõike täiesti hägune. Nagu, aga noh, hägune ka sellepärast reaalselt ma reaalselt põletasin niimoodi elu, et ma siia maani, ma nagu täiega tänan enda keha, et ta sellega hakkama sai. Sest nagu reaalselt nagu need peod, mis mul olid, ei olnud niimoodi, et oma kokteilitan kolmapäevast pühapäevani, vaid mul oli ikka niimoodi, et näiteks kui mina läksin kolmapäeval peole, aala Veenuses oli pidu, siis ma tegin kodus ennast soojaks niimoodi, et ma jõin üksind ära nagu 0,5 liitrit viina, ma tegin soojaks ennast, siis ma läksin ennast peole jooma selles mõttes, et mu peod olid nagu konkreetselt sellised ja siis ma jõudsingi hommikul koju, põhimõtteliselt kui oli aega, siis magasin, kui ei olnud aega, siis käsi pesus ära ja vaatasin, oota, järgmine pidu on kuskil nagu, et ma vahepeal jõuan vist võibolla koolis ära käia või umbes, et võibolla jõua ka, okei, järgmine pidu nagu. Mm-hmm. Et nagu selline elu, et reaalselt ma tagant järgi mõtlen, täitsa pekkis nagu, meie kehad on nii võimsad asjad, kuidas ta hakkama sai, kuidas ma ära ei surnud nagu päriselt. Seni kaua saab, kui ühel hetkel enam ei saa vaata. Yeah. Aga kuidas nagu... Mis pilguga sa nagu tagasi vaatad, sest kui sa ütled, et umbes et enne 2016 on hägune, eks ole, et võimalik, et noh, ma ei tea, ma eeldan, et võibolla sa nagu ei igatse neid aegu taga või igatsed või? Ei, ma ei igatse, aga ma arvan, et need on täiega vajalikud. Okei. Okay. Sest see on täpselt see koht, et nagu nüüd mul on täpselt see, et ma ei taha mitte kunagi sinna tagasi, mitte mm-hmm. kunagi. Et reaalselt nagu kõige naljakam ongi see vaata, et kui sa nagu elad sellises nagu mullis, siis noh, umbes panedki pidu, umbes, ma ei tea, sööd, noh, mida iganes, ma ei tea, peale igat pidu McDonald's värgid särgid on ju. Ja siis kuidas sa arvad, et nagu see enesetunne, mis sul siis on, sa arvad, et see on nagu okei, okay, kõik on fine. Sest ma mäletan jumala hästi, et ma elasin mingi hetk 5-kordses majas ja ma ei jõudnud ühe hooga nagu 5. korrusele kõndida. Ma alati vahepeal tegin kuskil nagu puhkepausi. Ja see, mulle tundus, et see on nagu okei, okay, vaata, 5 korrust ei peagi üks inimene jõudma nagu jutti ära kõndida. Ja ma praegu mõtlen nagu täitsa pekkis, vaata. Aga nagu ongi, kui sa oled ju kogu aeg selle nii-öelda seal jama sees, siis sulle tundubki see, et see on okei, nagu, et kõik nagu elavad niimoodi ja kõik tunnevad niimoodi. Ja praegu, kui ma ju tunnen ennast, ongi, ärkad hommikul üles, wow, mul on energiat vaata, et oo, mingist kas või näiteks seedimine, kas või, et ei ole okei, et sul mingi, ma ei tea, kõhukaasid on kogu aeg näiteks või, et noh, kui sa elad seal, ma räägin seal jama sees, sulle tundub, et see on nagu okei vaata, et ongi okei, et näo rahka on mingi jumala metsas, et nagu, see tundubki, et sa nagu elad täiesti vati sees. Et praegu jah, seda nagu selles mõttes nagu mul oli vaja see asi läbi käia, et nüüd hinnata seda, mis mul praegu on. Jah, see on selline avastamis hetk, et nii hästi ütlesid, et kui inimesed nagu selle asja sees elavad, mm-hmm. nad ei pane tähele mm-mm. ja paljud inimesed nagu, ma olen seda ka mõelnud, et noh, tegelikult väga paljudel inimestel on vaata mingisugune stress või deprekas, eks ole, aga mis on kõige lihtsam viis seda nagu lahendada, teed oma tööpäeva ära, tõmmad koju, telek käest, tõmmad midagi lahti, eks ole, ja hakkad... Oh, on ja, see on et, nii crazy. Ja, et see on nagu kõige nagu vahetum ja kõige lihtsam see mm-hmm. abimeede, mis sa saad võtta, vaata, aga tegelikult, noh, aina sügavamale kaevad, vaata. Mis asja on alkohol? Depressant, see on otsas mõttes, vaata, et nagu need, et, noh, ma kogu aeg nagu mõtlen, noh, näiteks enda klientidele ka, naiste rahvad hästi paljud ongi, et ma lõpetan raske tööpäeva ära, ma teen pokaali veini, et see nagu lõõgastab. See pokaal veini vastupidi, see ei lõõgasta siin, mitte kuskilt otsas saada. Ta näilikult alguses lõõgastab, et oh, chill on ju, aga tegelikult, noh, tegelikult ta ju koormab keha veel rohkem. Täpselt, vaata suurt plaani, mul tuleb parem uni ja sa nagu jääd magama nagu kergemini, aga sa ei puhka ennast välja, vaata, et see on nagu, wow, vaata suurt plaani nagu olete. Selle unega on alati räägitud ka, et tegelikult ongi, et inimesed lähevad alkoga magama mm-hmm. ja nad arvavad, et noh, et
tegelikult sa oledki sügavas unes rohkem , aga sa ei ole selles remmunes nii palju. Et sa tegelikult nagu ei puhka ennast täielikult välja sa oled lihtsalt audis veits aga siis ärkad üles ja siis nagu okei, veits ootame , no 12 tundis saab uuesti vaata. Saad aru , kõige naljakam siis , et praegu tõid selle alkoholi mängu onju , näiteks mul on abikaasaga kokku , mitte kokku lepitud , sest ta ei joogi õlut niimoodi , aga lihtsalt , et kõige jubedam asi minu arust , mis abielus saabki olla , on see , kui üks hetk mees tuleb lihtsalt , maandub diivani peale ja teeb nagu selle õlle lahti. See on nagu, ma olen nagu mitu korda abikaasaga rääkinud, et see on nagu, kui mina tuleks koju ja näeks sellist asja, siis nagu me reaalselt istuks nagu laua taha maha vaata. See ei ole kuskil otsast normaalne tegevus, nagu mida teha. See on märk, et midagi kuskil on... Midagi on jumala mäda. Jah, nagu mäda või kuskil on nagu millegagi üle tõmmatud, vaata. Et sa oled just kui mingi, ma ei tea, mingi haava kümnud korda lahti kratsinud ja tõmmad mingi lambi plaastri peale ja tegelikult all nagu kuidagi mingi asja toimub edasi. Teeme selle asja nagu kõigepealt korda, teeme selle haava puhtaks korda värki vaata. Ja, et mis selle haava siin üldse algselt tegi vaata. Vot täpselt on ju. Et see on jõhker, et kahjuks on jah niimoodi, et väga paljud inimesed nad nagu võtavad selle esimese abimeetme vaata, chillida, aga nagu tegelikult noh, selleks, et nagu päriselt nagu hästi oleks asjad, siis see nõuab vaata aega ja nagu investeeringut. Jaa, aga mina ütlen, see nõuab ka teadlikust. Jaa. Et ma, noh, näiteks mina tegelen hästi palju noh, emotsionaalse söömisega kõikide nende asjadega ja ma olen samuti ise seda kunagi oi kõvasse teinud. No kuule, kuman võistlustest välja tuleki, ossa püha taevas on ja. Aga no ühesõnaga, kui emotsioonid lappavad ongi, no, esimene asi, mida meil on ju maast madalas sisse õpetatud, haara toit. Toit on nagu, annab sulle selle hea emotsiooni värgivata, ongi haara alkohol. Et aga nagu inimesed ju tegutsevad. Mitte teadlikult, lihtsalt ongi, ma tahan kohe nüüd saada seda leevendust ja see annab mulle kohe selle leevenduse. See on tegelikult aru saada, miks inimesed niimoodi teevad. Aga siis ongi sõike, tuleb neile jagada nagu teadlikust. No muidugi neile, kes on nagu valmis seda vastu võtma selles mõttes, kedagi vägisi muuta ei saa. Jah, ta ongi nagu raske ja ma arvan, et tänapäeva maailmas, kas nagu on lihtsam elada kui vanasti, ma ei tea, mingi keskajal või niimoodi, et võibolla aiguseid need asju ole nii palju, aga vaimiselt on küll täiega palju. Yeah. Et inimesi on palju, kõik konkureerivad nagu... Mõtle, kus sotsiaalmeedia. Sotsiaalmeedia, eks ole? Sotsiaalmeedia on veel eriti, vaata, et noh, tegelikult nii sina kui mina, no võibolla sina oled nagu selles mõttes seal avatum, aga me ju ei pane mingit kehvasi momente endast ei, üles. Ei. Ainult head. Aga see on inimlik, aga nagu sa, ma arvan, sa pead nagu... See on nagu inimlik, et seda tahetakse teha, aga kui sa nagu seda scrollid, eks ole, siis nagu ma arvan, sa pead nagu teadustama, et okei, see on ilus pilt küll, mis ta üles pani, aga see ongi tema nagu ilus pilt, ilus hetk temast, et halbu on ka tõenäoliselt. Yeah. No see on kahe otsa kasi, vaata, et ole mausad, kui mina võtan kellegi mingi feedi lahti, siis aga mina ei viitsi ka seda nutulaulu vaadata. Mul on kõik nii halba, kõik on paha, ma ei viitsi ka seda vaadata. Ja. Aga lihtsalt ongi see, jah, et me ei ole teadlikult ikkagi kogu aeg võrdleme ennast teistega. Yeah. Ja kui sa võrdled ise enda tava elu kellegi teise mingi ideaalse momendiga, siis nagu millega me tegeleme. Ja. Aga nagu, come on, me teeme kõik, ma teen seda nagu ise ka, kuigi nagu ma saan aru, et hallo, see on sotsiaalmeedia, ikkagi sa võrdled, see on meil inimesena sees. Aga tegelikult ongi see, et ühelt poolt see võrdluseks oled selle nagu lihtne öelda raske teha, et peaks nagu välja lüütama, aga noh, kui sa saad enda näitel tõenäoliselt ka tuua, et kui sa hakkad ennast nagu võrdlema sellega, kes see eile olid, eks ole, siis nagu edasi, siis ühel hetkel sa avastad, et oi, et nagu ma olengi nagu sinna jõudnud, kus mul ei ole nagu vaja nagu jõhkralt nagu tõestada või nagu hullult nagu genereerida, et nii, et nüüd teeme sellise pildi, et nagu oleks näha, vaid et kui sa nagu oled nagu ülesse nagu ronid pika aegselt nagu endaga, just endaga tegelend võrreldes sellega, kes sa eile oled, siis ühel hetkel nagu su elu ongi selline, et või ma ei tea, kas saab elu olla niimoodi, et umbes üks kõik, mida paned ülesse, kõik on hea, või ei ole tegelikult samas niimoodi. Tead, see on lihtsalt see, et sa nii-öelda lepid ise endaga ära, et sa ei ole enda suhtes enam nii kriitiline. Ja siis nagu ongi minu arust, siis on nagu mingi taevavaravad lahti nagu päriselt. Nagu see on lihtsalt, nagu see ongi see moment, kui sa, noh, ma ei tea, varem mõtangi näiteks, noh, minul on jälle see, et kui ma võtan näiteks mingi 2 aasta taguse minu enda, siis ma alati ju umbes teedki seal mingi 1000 pilti, siis analüüsid, möllad, vaatad, ei, sealt on ikka, sealt on võibolla kõht on selline, võibolla sealt ma olen selline, mis iganes. Praegu on see jumalt savi. Nagu täitsa savi. Ja okei, pühapäeval, kui mul on juuksed sassis teki ma pilti endast ei tee, ja. Aga lihtsalt see, et ma ei ole nagu endaga enam nii kriitiline ja teed elu on nagu palju nagu fannimla. Ja kui sa oled nagu endaga heas kohas, siis nagu on ju kõik okei selles suhtes. Et see on nagu väga vangistav tunne, ma arvan, kui sa mega paned asju üles, arvates, et kas neile see meeldib. Jaa, ongi. Sest tegelikult nagu, kes on nemad? Miks ja. Nagu see on, ja ma räägin see mingi moment, ma räägin 30-ndad, lihtsalt avanevad mingid uksed ja siis sa saadki aru, et oota,
kelle pärast ma üldse tõmblen või kellele ma nüüd siin nagu muljet avaldan yeah. Kes nemad nagu on ja see moment, kui sa saadki aru, et näiteks kui sina vaatad teisele inimesele peale, aala näiteks, noh ma ei tea, kunagi näiteks, noh ma ei tea, võtame, juhtub mingi ebameeldiv situatsioon ja siis sa mõtled kogu aeg mingi, mida tema mõtleb, appi nüüd raudse päev otsa mõtleb selle peale, mida mina tegin, issand jumal on ju, kus tegelikult nüüd mõtled, et oota, inimesed on nii egotsentrilised, neid huvitab ainult nemad ise, on ju. Eks siis nagu see, kui sina paned kuskil mingi pläki maha, sa tulud, ta mõtleb sinu peale täpselt 2 sekundit ja ta hakkab muretsema enda asjade pärast. Seega tegelikult sa oled tühine null, vaata. Tegelikult on, jah. Sa oled tühine null teisel inimesele, seega mida paned, miks sa paned terve enda elu effortid sinna alla, et teisele muljet avada, see on nagu täiesti nagu absurdsus, jah. Sellega on see ka näiteks, noh, kindlasti sa oled ka kokku puutunud, et nende inimestega, kes tahavad näiteks trenni minna, tahavad nagu seda muutust alustada, on ju, aga fraas on umbes selline, et mis ma paks sinna lähen, kõik vaatavad, et ma olen nii paks ja ma ei oska midagi. Jaa, kes see vaatab? Ma olen ka alati öelnud nagu, et esiteks, noh, see on aru saadav, et inimene on ebakindel, eks ole, ta on raske, fine, aga samas ongi see, et ei koti, teisi ei koti. Ja kõik on ise seal niivõrd ebakindlad. Just, et kõik mõtlevad, oota, aga mida tema minust? Kõik on peegli ees obsessed enda üle vaata. Ja isegi kui nad vaatavad, siis nagu, no minul on usku nii palju inimestesse küll, et kui näiteks keegi vormist väljas inimene, no on ta siis, noh, mega kõhn kutt, eks ole, kes tunneb ennast natukene ebakindlat või siis on, või on üks kõik üle kaaluline meesterahvas, naisterahvas, et loomulikult on nagu ebakindel, aga selleks juhusel ongi. Ja mina vaatan just vastu, et jumal tänatud, et sa siin oled. Yeah. Nagu jess, et sa siin oled. Nagu. Mm-hmm. Et ütleme niimoodi, et paksu ülekaalulist inimest mäki järjekorras vaadata on näiteks päris halb, aga kui ta on trennis, siis see on nagu üli fine, ta on otsustanud midagi teha, see on nagu super. Na. Just, et see ongi see, et kui ta nagu seisab seal järjekorras, siis nagu samamoodi nagu, noh, nagu ei ole mõtet nagu vaatata, et no mida sa siin teed nõmekas on. Vaid tegelikult, kui sa näed, see nagu, sa mõtled, et oh, et kahju, et ta praegu omadega veel siin on, et ta ei ole, kahju, et ta ei ole nagu seda leidnud, või et kahju, et ta selle lõksus veel on, oma isude lõksus või noh, mis iganes seal veeb või olla, eks ole. Aga kui ta saali tuleb, siis nagu seda peaks nagu hästi tervitama. Jah, absoluutselt. Ja tegelikult, noh, võib-olla ongi, kui keegi kuulab, et nagu näiteks ongi see, et kui sa oled vormist väljas, sa lähed trenni saali, siis tunne uhkus selle üle, sest kõik teised ju näevad. Oo, vaata, tema nüüd võttis selle asja ette nagu. Ma ei tea, kui palju üldse nagu on spordisaalis niimoodi, et vaata, seda see tuli. Ma ei tea, mina ei ole ka kohand. Ma ka ei ole nagu, et nagu näinud, et niimoodi oleks. Et pigem nagu, kui ise oled ka treenise saalis ja praegu mõtlen, et ma isegi ei pane tähele, kui keegi näiteks on väga ülekaaluline näiteks saalis. Ma ei panu üldse kedagi tähele. Ma olen nii obsessed enda trenniga, et mul täitsa, kuuled või, ma olen mitu korda saalis niimoodi olnud, et mul abikaasa tuleb kütlema, kuule sa mind nägid üldse või, et ma tulin ka. Tulid või? Okei, okay, nice, vaata. Et ma ei panu üldse tähele, null. Klapid peas ja ajad enda asja jumala savina. Jah, see on hea, et kui nagu suudad enda asjale keskenduda. Eks siis ei ole mõtet muretseda, et Ja see lause on ka kuidagi, et sa ei pea enne ju viima ennast heasse vormi, et minna jõusaali. Jõusaal ongi selle jaoks ju, et sa saaksid heasse vormi. Ma tea, kas sul on niimoodi, et mul on küll olnud, et inimene ütleb, et noh, et nagu just kui kas siis nagu räägid ise inimesega või siis kuskil oled seltskonnas, ma olen treener, kuule, ma peaks ka hakkama, on ju. Okei, ja siis nagu, noh, tavai teeme siis ära, et noh, ma olen olemas, eks ole. Ma siin natuke ise nokitsen, et saan ennast käima. Mulle nii palju. Mida sa hullal peas, miks sa hakkad ise nokitsema? Ja täpselt see ise nokitsemisega ongi see case, et vaata, kui ma ütlesin, et 2019 ma läksin Tallinnasse kooli ja maksin siis umbes käima jõusaalis ja siis seal vahelduv eduga tegin mingid imedieete ja kasupoolt mitte midagi. Ja siis ongi põhimõtteliselt ju, kuidas mina nägin, kuidas tulemused hakkasid üldse tulema, on ju see, kui taha tulid treenerid. Siis oli nagu niimoodi, et sa vaatad nagu põhimõtteliselt nädalast vaatad, wow, et ma olen siin aastaid mingi lolli mänginud, see on otses mõttes lolli mänginud, mingi peaga vastu seina tagund ja nüüd, kui tuleb mingi targem inimene taha, siis on mingi, okei, seega see üksinda mingi enda tarkusega pusimine, see on ju sama, et ma ei tea, sul on vaja juuksurisse minna, aga ei, ma ikka ei lähe, ma ikka ise lõikan nendel kodus kääridega, vaatan äkki nüüd tuleb paremini välja, no ei tule, see tukk tuleb viltune, vaata päriselt, et mine käi ära, no päriselt. Ainus asi, kui see saab toimida, ma ei tea, tuka lõikamine või trenni tegemine või mis iganes, on see, kui sa oled fanat, vaata, et näiteks, noh, enda näitel samamoodi, et mina olin ka mingi pubekas on juba käisin trennis, aga minul oli nagu see, et nagu, noh,
see oli nagu nii minu asi , mulle nii meeldis , eks ole , oligi , et tegid trenni ära , eks , noh , käisid oma koolis ära , tegid koolitükid ära , siis käisid trennis ära , siis läksid koju ja mida ma terve õhtu tegin , ma ainult lugesin mingid foorumeid ja tegid selgeks endale asjad , et nagu siis tõesti , aga kui sul on nii palju tarkuseid juba kogutud , siis aga enamik inimesi ei ole sellised . jah , täpselt . et ma ei tea , kui palju üldse inimeste seas on seda , et tahetakse nagu ise teha või miks nagu tahetakse ise teha , et kas nagu tead sa , abi küsimine ikkagi . et ei taha abi küsida ? ei taha abi küsida , jah . See on nagu hästi läbi teema , ei taheta jah , kuidagi , et see on nagu , no umbes nagu mark on küsida või mark on pöörduda , ma ei tea , treeneri poole või umbes , ma ei tea , ja veel enam on see , et täpselt naisterahvad näiteks , kuidas ma lähen meestreeneri juurde . nii naljakas , kusjuures , sest minul oli nagu esimene mõte kohe see , kui mina tahan treenerit , ma tahan meestreenerit , kuidagi see tundus sihuke , ma ei tea . jah , mul on elus mingeid üksikuid olukordi vist olnud , kus ma olen nagu , see on mingi aastaid-aastaid tagasi , kus nagu oligi võimalik valida mingi treener ja siis nagu kuulsid mingi admin kuskil ütles umbes , et ta tahab kindlasti nagu naistreenerit , aga see on nagu üliharuldane . Mul pole kunagi nagu olnud probleem , et naiskliendid ei taha tulla või niimoodi . huvitav , sest minul on täpselt see , et noh , mul on endal see community ja seal on naised just siuksed , kuidas ma lähen , no umbes see oleks nagu sama tabu nagu minna , ma ei tea , mees günekoloogi juurde , vaata , et no ma ei , no lihtsalt on nii , noh . jah , kuigi käiakse . käiakse . ja ma ei tea , linnalegendid räägivad , et nad pidid väga osavad või hoolivad olema või midagi . okei , ärme seda kommenteerima hakka . just , aga okay. Või no selles mõttes , et noh , et nad ei ole kobad , vaata , midagi sellist , et noh , nad oma eriala mõistavad , aga see selleks , et tagasi treenerite juurde , et ärme sinna nagu , jah , aga okei okay. , aga räägi , kuidas nagu , kuidas sul praegu üldse on , selles mõttes , et kui treeneri jutu peale jääksime , et ma saan aru , et sa ei anna päevast päeva ainult nagu eratrenne , et sul on mingi muu süsteem . ma ei anna eratrenne enam üldse . et noh , kui ma tegingi treeneripaberid ära , hakkasin treenerina tööle , siis see kõik , see maailm on hullult huvitav , onju , aga siis ma tabasin nagu selle ära , mis mind huvitab , ongi see , et põhimõtteliselt naisterahvad käivad kogu aeg trennis , onju , ja nad on jumala lost omadega toitumises  ja see , miks nad seal lost on , see hakkas mind nagu huvitama , et täpselt see , et sa võid näiteks inimesele ju kava ette anda , aga miks ta ei suuda seda jälgida , miks ta hakkab tegema seal mingit , ma ei tea , mingit oma loomingut , mingit oma värki , miks tulevad mingid lapped , mingid hästi palju naisi pöördus minu poole näiteks toitumishäiretega , ülesöömised , buliimiad , anoreksiad , värgid-särgid ja siis mind hakkas nagu see maailm räigelt huvitama , et miks on niimoodi , miks me tõmbleme ümber selle toidu , naisterahvastel on toit ju nagu täiesti noh , kinnisidee nagu reaalselt , kõik asjad me ju , ma ei tea , oi , ma ei võta seda koogitükki , ei , vaata , kuigi sa ise tegelikult võib-olla ei tajugi , mis asi see kook täpselt on , ma ei tea , mis tema koostis , no ühesõnaga , mind hakkas nagu see huvitama ja siis aina rohkem ma hakkasingi nii-öelda rõhku panema sinna nii-öelda naiste mindset'ile ja toitumisele , sest need kaks asja käivad nagu täiega koos , et sa ei saa nagu mitte kunagi enda toidulauda korda saamagi , kui sa kogu aeg ongi , ma ei tea , emotsioonide pealt kütad seal külmikus endale asju sisse , onju , et tegelikult ju asi ei ole mitte kunagi toidus , asi on selles nagu , mida sa üritad selle toiduga lappida . ja siis sealt läks asi nagu käima , siis ma saingi aru , et oota , tegelikult mind see trenni andmine , jah , ma muidugi nagu toetan enda naisi , kes teevad trenni , annan neile nõu , noh , nõu ja jõuga olen toeks , aga sinna läheb mul aina vähem ja vähem effort'it kogu aeg , ma ei , nagu see toitumise case on see , mis mind nagu paelub täiega . aga mis need järeldused on , mis sa oled teinud , et mis nagu , mis viib inimesed selle segaduseni või selle , nende hädadeni ? tead , üks asi on lihtsalt see , et meile peksab ju uksest ja aknast seda , et mida võib süüa , mida ei või süüa , vahet ei ole , mis , ma ei tea , artiklis ja kuskilt lahti võtad , on ju viis imedieeti , söö seda , saa vormi , ära seda kindlasti söö , ja seda infot on nii palju , inimesed on nii segadused , nad ei saa üldse enam aru , mida nad süüa tohivad või ei tohi . et no täpselt see , et issand , ma ei tohi enam kartulit ka süüa , sest jaa , sellega on mingi teema , et kartulit meie peres ei sööda ja leiba ei sööda , what the fuck . ja leiba ei tohi jumala eest süüa , see on nagu , see on kurja juur , vaata . et no, mingid sellised asju kuuled , mõtled , mida asju nagu , et lihtsalt jaa , see , et nagu , no mul ongi nagu kinnisidee , et nagu noh , nii-öelda tuua seda nagu teadlikkust , et kuule , kõik asjad on normaalsed , mida süüa ja vahepeal on normaalne kooki ka süüa , kõik on jumala fine , onju , et nagu tasakaal on kõikide asjade alus . söömisest on uus religioon saanud , ma arvan . jaa , on jaa . täiega , meil on erinevad usundid , vaata , kes teeb ketot , kes teeb paleot , kes teeb toda teist , kõik kõik ütlevad , nende variant on parim , eks ole . noh , tegelikult , mis mina olen näinud , on see , et vahet pole . igaühe jaoks on enda variant parim . just , et see ongi see , üks ei ole nagu parem kui teine , aga inimesed on erinevad , vaata , ja mõnele inimesele meeldib mingisugune asi . ja see on täiesti fine . just , et kõige olulisem nagu ongi see , et
kui sulle mingisugune viis meeldib ja sa nagu katad kõik ära , eks ole , ükskõik mis viisil sa sööd , siis kõige olulisem on see , et sa seda järjepidevalt suudad hoida , vaata . tahtsin just öelda , et järjepidevus on kõikide asjade alus , et no mis iganes lahendus see sinu jaoks siis on , kui sa suudad järjepidev selles olla , siis on nagu maailma kõige parem asi . noh , kasvõi trenni mõttes ju samamoodi , et ei ole niimoodi , et ma ei tea , kõik peavad näiteks , ma ei tea , jõusaalis käima . ei pea , kui see ei ole sinu jaoks jätkusuutlik ja järjepidev , kui sulle ei meeldi seal käia , mida sa teed , nagu otsi endale mingi muu trenn nagu... ma ei saa öelda ju , et ma ei tea , jooga on kuidagi kehvem trenn kui mingi jõutrenn näiteks , miks ta peaks olema . kui see sobib sulle , jumala eest , anna minna . jah , kas on elav trenn , on rahulik trenn , on rühmatrenn , vaata , just see rühmatrenn ja jõusaal on selles mõttes erinevad , et seal on nii hästi näha , kuidas inimesed erinevalt jaotuvad , et osadel ongi see , et ma nagu tahangi karjas hüpata treeneri ees puhtalt sellepärast , et nagu ma ei viitsi mõelda , ma tahan nagu ja see , et kui inimesed on minu ümber , teevad sama asja samas tempos , siis nagu see nagu mitte noh , mitte ei motiveeri , aga nagu distsiplineerib , et ma teen samamoodi , et ma ei taha nagu kuidas noh , vähem teha või et isegi kui ma nagu ei viitsi teha , siis ikkagi kui teised teevad , ma teen nendega samas rütmis , et see nagu hoiab ohjes , aga samas teised on sellised , et nad ei viitsi teiste inimeste ümber , tahavad ise teha , vaata , ja siis nad lähevad sinna saali ise näiteks . no ma olen üritanud rühmatrenni teha , no pole , ma ei suuda , ma lihtsalt ei suuda , ma ei taha üldse ja ma ei taha üldse inimesi enda ümber ja nagu ei , ma tahan olla omaette . ma arvan , et sa võib-olla ei sobi rühmatrenni tegema , aga ma arvan , et sa sobiksid sinna lava peale hõiskama küll . ma olen küll valel pool , vaata . jaa , ma arvan küll , ma arvan , et sina , kuna sa oled selline energiapomm , vaata , siis ma kujutan ette , mis seal toimuks kõik mingi , kuidas sa seal hõiskaksid ja taidleksid ja siis kõik teevad kaasa . jaa , ma arvan . ei , miks mitte , tead , mõttekoht , täiega mõttekoht , ma ei tea , mida ma ei tea . pead mingi näidistrenni ära tegema . ei tea , mis sa pead tegema või ? sa pead mis on aina enam populaarsemad , on igastada need mingid laagrid ja bootcampid , vaata . tee mingi Kaisa kämp . ma olen mõelnud selle peale , jaa . paljud teevad , et ma arvan , et sina saaksid hakkama väga hästi sellega . mõttekoht , järgmine kord , kui Eesti tulen . järgmine aasta . kuulutad välja juba . no nii . jõhker . okei . aga tagasi selle korraks selle toitumise juurde , et selle infokülluse juurde , mis ma tahtsin öelda , et ongi , et miks nagu seda nii palju on , eks ole , on see ka , et ma arvan , et igast artiklite tegijad , eks ole , nendel on vaja need oma kvoodid täis saada ja klikid nagu ära teha . muidugi , kuule , mina olen ka oma elus pidanud kõikvõimalikud kapsadieedid , tatradieedid , ongi täpselt need kohupiimadieedid , mingi toiduasendajate dieedid , nagu you name it . Ma olen ka kõik ära teinud ja täpselt ongi sellepärast , et kuskilt tuli jälle mingi artikkel , mingi asi , ohoh , mis asja , tatart süües , õunadieet on ülikõva , kusjuures võid süüa õuna nii palju , kui soovid , aga ainult õuna . no kaks päeva kestab , vaata , aga noh , selles mõttes ma olen ka selle läbi teinud , et noh . jah , ja selles mõttes ju toimib , et kui sa ainult tatart sööd või ainult keefirit jood , et siis kaalust alla võtad ju . ja keefirit olen ka teinud , vahet ei ole , mida sa välja , ma olen teinud , sest reaalselt ongi täpselt see , et sa noh , ma olin täpselt sealsamas lõksus nagu . selles mõttes nad tegelikult toimivad , see on toimivad. Sellepärast , et vaata , kui palju asju sa välja viskad ja lõpuks sa ei söögi midagi ja ükskõik ütled küll , et sa võid seda asja süüa nii palju , kui sa tahad , onju , sul läheb kopp ette sellest ja sa seda nagunii ka ei söö , eks ole , ja siis kui sa suudadki kõik asjad nagu endale ära keelata , siis loomulikult läheb kaal alla , noh , loomulikult ta tõenäoliselt ei lähe ainult rasva arvelt alla , eks ole , aga inimesed on selles nagu kaalus jube palju kinni . jõhkralt . just , aga alles eile , no korraks veel tulla selle , nende pealkirjade juurde , lugesin eile artiklit umbes , et keegi spetsialist soovitab , et kuidas kaalust alla saada , et joo kohvi asemel rohelist teed iga hommiku . sellepärast , et tehti mingisugune teadusuuring , kus ülekaalulised inimesed , oli kaks gruppi , nagu ühed jõid rohelist teed hommikuti , teised jõid kohvi . Nii. Ja siis need , kes rohelist teed jõid , need kaotasid kaalu , eks ole . mismoodi ? ei no ma ei tea , mismoodi , aga isegi kui see niimoodi on , siis tead , ma arvan , see on mingi alateadlik see , et kui sa mõtled , et umbes sa jood rohelist teed , siis umbes ma olen võib-olla kuidagi alateadlikult tervislikum kuidagi , siis nad roheline on tervislik no, . mis iganes , vaata . aga tegelikult sellega on see häda , et üldse ei võeta arvesse ja siis inimesed nagu loevad , hakkavadki nagu põhjendamatult seda teed pakkuma sisse , eks ole , tegelikult see nagu palju sa sisse sööd , palju sa välja lased , kas sa trennis käid , ei käi trennis , et nagu kõik vaata need fundamentaalsed tõed , need jäetakse kõik kõrvale . et kas seda tohib süüa , no sama nagu sa ütlesid , sõltub palju onju . täpselt , kõik koguses kinni alati . palju läheb sisse , palju läheb välja .
et osadele ei meeldi see mõte , et palju läheb sisse , palju läheb välja , kuigi see loeb , aga seal on väga palju teisi tegureid ka , eks ole , no mingi vaimsed ja hormonaalsed ja mingid haigused , nad kõik mõjutavad seda sisse-välja valemit . aga anyway on sisse-välja . just , aga sisse-välja on anyway , vaata . Et kui sisse-välja on kuidagi häiritud , siis seda saab nagu , sellega saab tegeleda , aga sisse-välja loeb , sest et me ei ela õhust . Ega armastusest , natuke on süüa ka vaja , vaata . väga palju on süüa vaja . no jaa , palju . vot , aga kuidas sul nende , kuidas sa nendega tegeled , nende oma naistega ? mul on endal Facebookis on kommuun ja siis ongi seal me lahkame kõiki asju ja siis mul on , noh , seal ongi , ma hoian põhimõtteliselt kätt pulsil neil , kellel iganes , mis eesmärgid on , kes ongi , kes tahab alla võtta , kes tahab võib-olla lihast ehitada , kes tahab niisama ilus olla , kes tahab niisama tervislik olla , mis iganes , kõikidel enda eesmärgid . ja siis me seal niimoodi lahkame , siis ongi iga nädal istume maha , teeme naistega koos laive , arutame asjad läbi . et sihuke , pigem ongi nagu inimestel on vaja siukest nagu , et keegi , kes hoiaks neil nagu kätt pulsi peal . ja nagu põhimõtteliselt siis söödakski neile ette seda infot , mida neil on vaja kuulda . ja noh , tegelikult ongi see info on nii imelihtne ja imelabane , vaata , et mitte mingit imeasju pole olemas , lihtsalt tee seda lihtsalt loogilist asja järjepidevalt kogu aeg . ma üks päev mõtlesin selle peale , et noh , kogu selle ülekaalu asja peale , et kuidas nagu siis seda päriselt nagu saaks , mis see lahendus oleks , sest et paljudel on nagu toitumisega nagu noh , mitte selles mõttes nagu halvasti , aga nagu segadus on ja isegi need , kes on nagu ülekaalulised ka . tegelikult sa ju tead , mida sa tegema pead . saad aru , kõik inimesed teavad , aga seal taga ongi see , et aga miks nad siis ei tea , miks nad siis ei tee , kui nad teavad ja siis ongi , miks nad ei tee . miks nad on jõudnud sinna punkti nagu , mis see taustastoori seal taga on ? et neil ongi tõenäoliselt vaja kedagi kõrvale , see ei pea olema nagu treener , see ei pea olema mingi toitumisnõustaja . mingi mentor lihtsalt . just , mentor või mingisugune no, ma ei tea , life coach või midagi sellist , et 24/7 , tegelikult on vaja , et kui suht 24/7 oleks kõrval , mitte nagu , et ta seisab su kõrval , aga sul on mingi inimene olemas , kes suga nagu suhtleb , aga sellega on vist seda lihtsalt , et tõenäoliselt neid inimesi , neid coach'e nagu ei ole nii palju , et kõigile jätkuks võib-olla , sest kui sa pead väga palju , ja teine asi on see , et mis on see nagu tõenäoliselt noh , vaata siin on see kulukus ka vaata , inimese muidugi. Aeg , et see on nagu väga keeruline , sest tegelikult ma mõtlesingi , et huvitav , et selle asemel , et me mingi teeksime jõhkrate tuhandete eest maooperatsioone ja selle asemel , et me teeksime mingeid rasvaimusid , eks ole , et selle asemel , et me mingisugust noh , tegeleme tagajärgedega , eks ole . me lapime tagajärgesid täpselt . miks selle asemel ei võiks kogu selle raha ja ressursi võtta ja suunata selle nagu , luuagi nagu tugiisikud , vaata , kes nagu tegelevad . sest et noh , okei , sul ei ole seda elu lõpuni seda tugiisikut vaja , aga tõenäoliselt esimesed aasta kindlasti . et olekski nagu , et noh , see on nagu veits paralleel , et nagu osadel inimestel on nagu need sotsiaaltöötajad abiks vaata , et kui on mingisugused probleemid , hädad , aga ongi tugiisik , eks ole , aga miks siis aitab nagu sind sealt välja ja siis sa saad ise edasi toimetada , noh . just , et miks siis nagu seal ei või sama olla , et miks on see , et me nagu jagame mingi sellist umbmäärast söögiinfot , ajame inimestel nagu pead segamini ja siis nagu , kui inimene on omadega puntras , siis see nagu , ma ei tea , lähed siis noaga kallale või nojah , aga näiteks see informatsiooni andmine , et anname mingit imelikku informatsiooni inimestele , samas kui me võtame sotsiaalmeedia jälle ette , siis ju , come on , seal , kus liigub raha , on ju , täpselt , siis vaatad jälle , keegi promob mingi , ongi mingi fitness staar enam-vähem , no ongi salendav tee , ongi mingisugune , ma ei tea , paneb plaastri peale , rasv kaob , imetakse välja , ma ei tea , whatever , seal igast imelahendused , võtad ühe tableti , kohe saad saledaks . nagu see , no see lihtsalt on niimoodi , vaata , raha voolab seal ju , come on , inimestele müüakse kogu aeg ju , mätsitakse pähe igast jamana . reklaam töötab . no reklaam töötab täiega , täiega . see reklaamiteadus on täitsa hullumaja , omaette asi , et tõesti töötab . Et isegi mõnikord , noh , vaata , me elame huvitaval ajal , et hästi palju igal need fitness vidinaid on ka , noh , nüüd on see infrapunalambid on hästi popiks läinud , onju , ainult neid viskab feed'is ette . kusjuures nad isegi toimiksid , ma arvan , ma ei ole üldse skeptiline , ma arvan , et nad toimivadki , aga lihtsalt sa näed , et kui ma vaatan ka neid , siis ma vaatan , no võiks ju , nagu väga äge asi , et noh , davai , et nagu sa ise tunned ka , et reklaam enda peal ka töötab , vaata . et niimoodi on . ei , ma räägin korraks , mingid imelahendused olemas , siis ma istuks ka diivani peal ja ongi , teeks õlle ja tiksuks ja kui keha oleks super ja tervis oleks super ja mis asja . aga sa ei taha , et raske oleks elus või ? sa ei taha , sa ju tahad väljakutseid ka . no ilmselgelt , kui sa fitnessis oled , mida sa tahad saada , väljakutseid . et noh , ma ei tea , võib-olla see on selline hästi selline
mingi stoiline lähenemine , aga umbes , et kas ei ole nii , et nagu , et elul ongi mõte siis , kui sul nagu on nagu veits nagu raske , sa pead nagu neid ületama raskusi . see on hea point . või kogu aeg chill oleks . Ei , see chill ab lolliks , täiesti lolliks . jah , me nagu kogu aeg nagu tahame justkui sinna jõuda , aga tegelikult ei , me ei taha seal olla . liiga nagu palju chill'i tekitab debrekat , samamoodi nagu liiga palju tööd või raskust ületamist . Vaata , kui sul on liiga palju aega vabalt käes , siis sa hakkadki genereerima enda peas igasuguseid asju , mida sul ei ole vaja genereerida . et ma ütlengi näiteks need naisedki , kes , ma ei tea , näägutavad enda meeste kallal , siis sorry , aga kui sul oleks päev otsa tegevust ja värki , saaks väsinud , sa ei viitsiks . päriselt ka ei viitsiks nagu . aga miks naised meeste kallal näägutavad ? ma räägin , liiga palju vabalt aega noh . ongi nii või ? aga meestel mingit süüd ei ole või ? no mina ei tea . No, ja see on siuke kahe otsaga asi , noh , mis , noh , süüd , noh , selles mõttes nagu , mis näägutamine päästab , noh , eks enda meest ümber ei kasvata . jaa , aga inimene ei ole loomult , ma arvan , nagu halb , vaid keskkond võib teda teha . inimene on loomult ülihea , kõik inimesed on loomult head . aga kahetsusväärselt inimestel on erinevad keskkonnad , vaata mm-hmm. . üks elab ühes keskkonnas , teine teises keskkonnas ja keskkond nagu mõjutab , vaata mm-hmm. , mis su ümber on , et ma arvan , et kui inimene siia ilma sünnib , tal ei ole mingi kurjust sees , vaata . oled näinud mõnda kurja beebit või ? ei ole ju , kõik beebid on õnnelikud ja rõõmsad ja head ja nunnud . no ma ei tea , ma arvan , kui me Youtube'i praegu lükkame Angry Baby , siis vaata , tead küll neid , kes vahivad sellise kurja näoga nagu . ei , aga tegelikult kõik inimesed on head , kõik on head mm-hmm. . kõikidel on lihtsalt erinevad story'd seal taga , mis on nad viinud punktist A punkti B . aga need naised sul jälle , me mm-hmm. tuleme naiste juurde , me kohe nagu vahepeal läheme ära ja siis tuleme nende naiste juurde tagasi , et mingi pidepunkt oleks , et palju sul neid on seal ? praegu oli 370 something something , jah . see on päris palju , jaa . tuled toime ka nendega või ? tulen toime , jaa . tulen jah , nagu , eks alguses oli küll nagu selles mõttes , kui ma alguses selle Kaisa Fitnessi tööle lükkasin , noh muidugi alguses ei olnud ka 300 inimest , onju , aga siis nagu vaata , mida kauem sa seda teed , seda kuidagi , ma ei tea , rutiinsemaks ja operatiivsemaks need nagu tegevused ja kõik asjad lähevad ja siis sa saadki aru täpselt , et mis sa pead tegema , mis on nagu tark teha , mis on nagu mõttetu teha , vaata . et täpselt see , et seda nagu , et seda rapsimist ei ole ka vaja nagu vaja teha . on see nagu täiskohaga töö , jah ? see on ikkagi täiskohaga töö , jah . et iga päev tundide viisi ikka pead seal toimetama ? No ta ei ole tegelikult niimoodi , ütleme 8 tundi päevas ma ei opereeri seal , aga no päevas sihuke 2-3 tundi sihuke ja see ongi minu jaoks nagu sihuke mõnus , vaata , täpselt teed nagu ära , asi ei viska üle , kõik on jumala fun , kõik on jumala tore , vaata mm-hmm. et see on sihuke mõnus . mis see kõige suurem väljakutse neil on ? no sa ütlesid küll toitumine , aga kui seda toitumist lähemalt vaadata , et kas seal ongi see segadus või ei no pigem ikka mindset'i pool , et noh , näiteks ongi , ma ei tea , mingisugused ebaõnnestunud suhted , tülid , värgid-särgid , naised kohe sukelduvad kohe kooki , jäätist , värki-särki , vaata . tööl on raske , pokaal veini sinna kõrvale , juustu , möllu , ma ei tea , ja see põhimõtteliselt tahtlik iseenda sabotaaž ka . ehk siis noh , jumala palju jookseb näiteks sellist asja läbi , et ma olen olnud 2 kuud nii-nii tubli ja tead , siis ma umbes lõpetasingi ikkagi nüüd seal McDonaldsis enda , ma ei tea , 5 eine ja 5 ma ei tea millega , sellepärast et lihtsalt oli tunne , et ma tahan rämpsu  et nagu jumala huvitav , vaata , et kui kõik on justkui fine , su enesetunne on normaalne , kõht pole tühi , kõik on ju jumala idekas , miks sa hakkad iseendale kaikaid loopima , et miks see nagu niimoodi on , et jumala huvitav . seal on võib-olla kaks otsa , et üks on see , et võib-olla sul ei olnudki nii fine , et üks asi on see , et samamoodi nagu võistlusteediga , et kui sa nagu hoiad rämedalt joont , eks ole , alguses on nagu mott , on ju , teed , aga tegelikult sa ei olnud tasakaalus , tegelikult sa olid pidevalt puudu , tegelikult , ja ühel hetkel see vot öeldakse , et inimestel nagu , noh , sul saab olla nii , et sul saab olla kõht tühi mm-hmm. , mis ongi nagu see reaalne nälg mm-hmm. , aga siis sul on see hedonistlik või see kaifimisnälg või ütleme selle kohta isu isegi , onju . ja me tahame nautida . ja ta ongi , osad inimesed , kellel on toit , onju , kellel on hasartmängud , kellel on tubakas , alkohol , whatever , seks , mis iganes , vaata , me tahame nautida . just , see on kõik dopamiini peal jookseb , et hea söök ja kõik tsiks-priks ja mm-hmm. ja kõik see on selle põhjal nagu ja ta annabki sulle signaali , et sul on hea olla mm-hmm. , tee siis järgmine kord jälle , siis liik jääb püsima . et kui see ei oleks hea tundega , siis keegi ei viitsiks teha ja ma oleks oma välja surnud . täpselt . vot , aga jaa , ma mõtlengi lihtsalt , et kuidas siis nagu mis siis nagu peale hakata või näiteks , mis on nagu , kuidas neil nagu läinud sul on , et kui need hädad neil on , eks ole mm-hmm. , et sinu hinnangul , kui paljud neist nagu normi tõmmanud või nagu paremas kohas nüüd omadega ? kusjuures ma arvan isegi mingi päris kõrge protsent , ma arvan mingi 78% midagi sellist . aga selles mõttes , et siis lihtsalt ongi need , noh , on lihtsalt inimesed , kes kohe lähevad nii-öelda , ma ei tea ,
noh , leiavad enda miks'i üles ja panevad asjad paika , hakkavad tegutsema ja siis on nagu need , kellega on vaja lihtsalt nagu pikemalt tööd teha , aga mina nagu sisimas päriselt usun , et nagu 100% inimesi on võimalik ikkagi , kui nad , kui inimene sisemiselt ise väga tahab , ta saab ju kõigega hakkama , absoluutselt kõigega . aga lihtsalt ongi jälle see , et mina ütlen jälle see , et kas sa teed seda asja nagu enda pärast või sa teed seda kellegi teise pärast , sellepärast et jälle täiesti näide näiteks tuua . Viimane kord käisin jõusaalis trennis ja minu poole pöördus üks naisterahvas , kes ütles , et tema tahab alla võtta . ma vaatan talle peale , vaatan , mis asja , sa oled ideaalne ju , mida sa alla võtad , kus sa alla võtad ? ei , et aga mu mees ütles mulle , et ma olen paks lehm . saad aru või ? ja siis ma kuulan niisugust asja , vaata , et tegelikult ongi ja kui sa sellistel põhjustel hakkad nii-öelda ennast muutma , sest umbes su mees arvab , et sa oled paks lehm ja ütleb sulle niimoodi , siis see tegelikult ei ole ju sinu seest tulenev soov. See on reageering välisele. Ehk siis kui sa nagu ongi, kui sa üritad kellegi teise pärast ennast muuta, siis see on nagu määratud ette juba läbi kukkumisele. Jaa, ja üks küsimus on see, et ma olen nagu kõrvalt nagu kuulnud analoogseid olukordasid. Mul on täiesti, mul endab katus õhku. Kuidas see võimalik on? Kõige iroonilisem on see, et see mees, kes ütleb, et sa oled paks. On ise paks iga. Jaa. Aga nagu enda silmas palki nagu ei näe. Sest et naine ei tohi olla paks. Aga mees nagu, no... Ja see on lihtsalt umbes, noh, see näitab jõukust, noh. Just, või nagu selline, noh, on selline karu mood. Ah, mida iganes, see on lihtsalt nii kreisi. Aga noh, inimsuhted on üldse nii kreisid asjad, et... Kas enam ei võistle või? Tead, ma olen kahe vahel. Sa raudselt, iga päev sult raudselt küsitakse? Ja ma küsin ise enda käest ka suht iga päev. Okei. Okay. Lihtsalt selle taga ongi täpselt see, et tead, ma ütlen ausalt, ma kardan enda keha teha lõplikult katki. Ma olen enda keha teinud juba nii katki, iga võistusega aina rohkem ja rohkem ja rohkem. Ja ma lihtsalt reaalselt, nagu, kui ma viimase dieedi purki panin, siis nagu tulemused ja kõik on amazing. Ja, aga lihtsalt see, mis lõivud võtab tervise pealt, on siuke, mul tõmbab nagu jahedaks. Et mul on sügav sisemine soov võistelda veel ja ma tahaks räigelt enda keha veel proovile panna ja nagu mindset ja kõike. Aga ma lihtsalt, sõnotuses mõttes ma kardan, et äkki on see, et ma lihtsalt selle, noh, ma võistlen ju edevuse pärast ikkagi, on ju, et miks ma võin olla ju niisama kehasvormis, miks ma pean selle lava peale ronima, on ju, aga see ongi nagu, ma kardan, et selle edevuse pärast ma keerangi lihtsalt midagi nii tuksi, et ma ei tea, võibolla ma ei saa kunagi enam emakski vaata, ma kardan nagu neid asju. Aga räägimegi sellest võistleja nagu karjäärist ka, et kui sa nagu alustasid, on ju, ja nüüd sa oled nagu siiamaani jõudnud, et mis sa nagu selle aja jooksul nagu õppinud oled? Oi, kõik asjad, mida mitte teha. Aga no, ütleme meile niimoodi, et tasakaal on nagu keegi alus on ju ja võistlev sportane. Kõige tähtsam on ikkagi see, mis toimub sul kupli all. Mm-hmm. Nagu päriselt, sest see on see, mis sind viib edasi või tõmbab täiega tagasi. Et noh, ongi, mida rohkem võistlused ma ka teinud olen, seda rohkem olen saanud ju teadlikumaks enda kohta, kuidas ma mingitel asjadel reageerin. Ma ei tea, ma ei plahvata enam ringi, on ju, et kõik nagu elu on läinud nagu, noh. Ma olen nagu tapanud ära selle tasakaalu, kuidas on võimalik võistelda ja olla ka nagu seal juures nagu normaalne inimene. Mm-hmm. Aga lihtsalt jah, selle võib, noh, ma ei kujuta ette, võibolla ideaal maailmas on võimalik võistelda niimoodi, et su tervis üldse ei kannata, kuigi samas nagu kurat, kui sa teed tippsporti, see on ikkagi inimvõimetu kompamine, see on nagu... Kurat. Ma kahtlen selle pärast vahet pole, kas sa teed nii-öelda abiasjadega või mitte. Mõlemal juhul on ta kehale väga raske. No kindlasti. Ühel hetkel, ühel pool, nagu, noh, see on kõik hormoonid, kas sul nagu on hormoone või mitte, vaata. Mm-hmm. Et vaat see ongi, tegelikult mul on ka huvitav praegu küsida, nagu, et mina ju nagu seda naiste nagu hingeelu võistlemise osas nagu väga ei tea. Ma mõtlen, aga võtaks nagu niimoodi, et mis on nagu peamised nagu... mitte isegi vead, aga õppimiskohad näiteks, kui sa oma esimeste võistluste peale mõtled, mis seal nagu oleks puusse kõige rohkem, et treenisid see üle, jäidid iga kõvasti. No minu esimene värk käis ju läbi selle Fitmodel projekti. Et selle... Ma ei teagi. Ma käisin Fitmodel projektis. Vähesõnaga story selline, et kuulutati lihtsalt välja, et aidatakse naised lavale, on ju, mingi 6 kuud projekt, oi lähme. No 6 kuuga oli üldse nagu kedagi nagu 0 inimest lavale saata on juba eostabiilsus, on ju. Aga no see selleks, võtsin sealt osa ja selles mõttes ma ei kahetse, et sealt saigi ju nii-öelda, see oligi minu hüppelaud nii-öelda, nagu selle spordi juurde. Aga nagu põhimõtteliselt, kuidas see välja nägi, oli see, et 1300 kalorit, 7 korda nädalas trenni, pange hullu ja umbes nii ongi vaata. Et lihtsalt see, noh, see esimesed võistlused lihtsalt, noh, ma ei tea, kõige ma ei tea, drastilisemad näited võib-olla ongi see, kui sa üks hetk istud nagu diivanil, tahaks nagu püsti tõusta, aga sa füüsilist ei jõua.
sa lihtsalt ei suuda diivani pealt püsti tõusta, siis nagu come on, millest me räägime, on ja. Et noh, seal selles mõttes nagu see kõik sai valesti alustatud, valesti tehtud, valesti toitutud, valesti treenitud, kõik asjad olid nagu valed. Aga vahet ei ole selles mõttes, et edasi läks nagu kõik nagu selles mõttes hästi, et siis ma komistasin peepu otsa ja siis asjad hakkasid nagu paremini minema. Aga selles mõttes ikkagi tantsike, see on ikkagi kuradi lõhkumine, et ikkagi, no eks ma olen selles mõttes nagu, ma olen see, vaata, inimloomus on mul ka selline, et lihtsalt, kui ma võtan mingi eesmärgi, siis ma hakkan niimoodi raiuma seal, nagu ma isegi, ma kuidagi, isegi kui mul on nagu valus, mul on see, et ei, mul on see eesmärg, mul on nagu täitsa savi, vaata, mina tõmba pilpaks ära ennast, aina. Ja siis ma tegin endale trennides asjades kõige nagu täiega liiga, sest mul olid näiteks, ma ei tea, kas see mingi kükki eesmärgid näiteks. Mina pean tegema ära 120 kilo kükk, ma pean tegema, mul jumala savi, et kuidas ma sinna jõuan, ma pean tegema. Et nagu, no ma olen selline lihtsalt. Mis kas see on ajas muutunud ka? Ja, oi, mu treenid on hoopis teissugused, sest ma tabasin ikkagi selle ära, et see päris norm nagu ei ole, kui ma ärkan iga öö üles, sest mul mingi puusad ja põlved valutavad, on ju. Et ma nagu ei taha seda enam. Et nüüd ma ikkagi kuulan, kui ma vaatan, et midagi on too much, davai, ma tõmban tagasi täiega. Et ma nüüd nagu täiega kuulan. See on nagu ja. Hästi sarnane peaaegu kõikidel inimestel. Ma arvan, ma ei tea, Kui palju on üldse neid inimesi, kes hakkavad mingit esimest võistlust tegema või nagu valmistuma ja nagu teevad kohe algusest peale super rahulikult kõik. Võibolla need, kellel siis, kes lähevad kohe näiteks mingi treeneri tegema ka koos näiteks. Kus see hea point? Mitte keegi hakkab super rahulikult, kõik hakkavad suure paugu hulluga. Jah. No kui ma mõtlen enda peale, ma panin totaalselt hulleks just selle näljutamise osas või toitumise osas. Yeah, see ei ole kunagi piisalt kuiv. Eriti kui sa mees oled, see ei ole kunagi piisalt kuiv. Või noh, sa võid olla. Tead, kui sa isegi naine oled, sa pole piisavalt kuiv. Nagu minu maailmas. Jaa, naised nagu oma loomult nagu ei olegi, noh, nad ei lähegi nii lihtsasti kuivaks vaata kui mehed, eks ole. Muidugi. Aga kui mees nagu kulturismis peab ikka nagu mega kuiv olema, noh, siis nagu ikka väga-väga raske nagu saada sinna. No ikka, jah. Aga millegi pärast, see ongi vist niimoodi, kui sa alustad, siis sul on seda moti nii palju, et ennast jaa. Nagu üle panna ja lõhkuda. Ja siis ühel hetkel see ajaga tegelikult seda... See mõt nagu vist veits läheb alla poole. Samas ma natuke nagu kassin ka seda, sest mõnikus ma mõtlen nagu sellistele trennidele, vaata, mis kunagi olid nagu alustada, sest näiteks ongi 2017 ma mäetan, nagu ma, no sõru, sa lähed jalatrenni kohe niimoodi, et sul on kohe külma väline on peal, sükkud, nüüd ma hakkan, jee, vaata. Nagu sükse trenne, ma pole vastaid teinud, ja ma olen teen, jah, ma pingutan, nagu kõik on nagu üli nice, trenn oli hea, aga mul ei ole sellist, et oh, nüüd ma, oh, ma ei tea, mida ma teen kõike, et ma nagu tegelikult igatsen gramm neid, nagu sükest, jah, mingit, ma ei tea, kas see on mott, ma ei tea, mis kuri hullu meelsus on see nagu. Me see, jõudsime eelmine kord, kui Rast ja Holmberg olid siin, siis me rääksime ka, millegi pärast hästi läbiv teema praegu ongi see, et kui 30-30 on, et kõik muutub ja mis seal on, on hakkad teistmoodi mõtlema, aga vaatad sa seda juttu ja räägi näiteks 40 inimeste või 50 aastaste inimeste juures olekul, sest siis nad hakkavad silmi pööritama, et no mida sina tead, 30 nalja teed, okay. Et no, et pole sul vaata midagi häda, aga noh, ma arvan, et nagu ei olegi häda nagu kehalises mõttes, aga ma arvan, et kui sa on sinna 30, sa jõuad, siis sul nagu see mindset veits muutub vaata. Sa saad küpseks inimeseks nagu vaimselt, ma arvan küll seda, 20-ndates ma olin täis... Oi. Noh, ma ei olnud nagu loll ja ma ikkagi tegin oma asju, aga ma ütlen, et ma nagu midagi väga halvasti tegin, aga lihtsalt kui sa praegu mõtled tagasi, siis mõtled, et nagu kurat, ma olin nagu nii, mitte nagu lapsemõistus, aga ma ei olnud selle mõtlemisega, nagu ma praegu olen. Jah, see sama. Ma 20-ndas, ma ei hakka mõtlema üldse, Jesus, ma olin seal, kui ma räägin, ma olin klubis Hollywood, kuski seal laua peal, ma olin tantsuna. Et see ratsionaalsus nagu tuleb. Aga teine asi, mille juurde me jõudsime, et umbes, et miks seda nagu tuhja enam asja ei ole, siis nagu mõtle näiteks enda näitele ka praegu, et kui sul need jõhkrad trennid olid, mis sul lisaks nendele treenidele siis elus oli? Oi jumal. Ja mis sul praegu nendele on lisaks selles elus? Oh, mul on stabiilsus ja rahu on majaski nii mõnus. Aga sul on mõnes mõttes nagu, no sul on nagu elu paigas, aga sul on natukene nagu sellist nagu kohustust äkki ka rohkem või ei ole? No võib öelda ikka, 30 sul on ju rohkem kohustusi. Ma mõtlen ka. No okei, sa veel ei ole nagu lapsevanem, aga noh, kindlasti need palju mõjutavad. Muidugi. Või siis kui sa, noh, ikka sa nagu ehitad ennast üles, vaata. Ma olen seda ka tähele pand, et ühe noore kulturisti käest ta tegi mingid Q&A-d instas. Siis nagu ütles, küsin mu käest küsimus, on ju. Siis ma okei, küsisin elulise küsimuse, et umbes, et mis on sinu lühiajalised eesmärgid elus, mis on sinu pikaajalised eesmärgid elus ja kui sa sellise, ta oli vist mingi 16 niimoodi,
okay. et huvitav oli vaadata, kuidas selline inimene vastas. Ta kirjutas pika vastuse nagu. Ja siis ta nagu pidas mind autoriteetseks, et nagu asjalik küsimus on, et ma nüüd vastan. Vastas pikalt, aga vastus oli umbes see, ja oligi intelligentne vastus ka, aga vastus oli see, et minu eesmärk on 100% praegu kulturismile keskenduda. Ma elus nagu, vaata, noortel inimestel, kui ei ole nagu muid asju, nad nagu ongi nii selle sees vaata ja pingutavad, aga siis tulevad, võibolla koolid, võibolla mingi, ma ei tea, eluaset hakkad otsima, ma ei tea. Ja tegelikult, kui sa niimoodi ütled küll, sest tegelikult ka ma on, kui ma selle spordiga alustin, siis oligi ju, see oligi 100% minu läinud see, et mina tahan lavale ja see oligi minu nagu, mul oligi ainult üks eesmärk, ma tahan lavale saada ja siis niimoodi ongi. Praegu nagu ilmselgelt, kui ma ju lavale lähen, ega mul ei ole ainult see, et mul on ainult lava, mul on ka seal ju muud asjad ka taustal tiksumas. Nagu. Just, ja see ei ole ainult niimoodi, et mul on see, ma nüüd lähen lavale ja mul on need teised asjad seal, et lavale minek võtab võibolla nii palju aega ja siis ma neid asju teen ka. Teeti võta, sellepärast, et kui sa nagu lavale hakkad minema, ma ei kujuta ette, kui sina näiteks praegu hakkasid ettevalmistuma ja ikkagi tõmmaksid lõpus seal auku jälle ära, siis kui palju sind oleks olemas oma naistele? Ei ole näiteks ju. Seega kohustus. Ma ütleks, et sinul on nagu see kohustus, mis sa oled võtnud, on päris suur. Kui sa ütled, et see on 300 inimest, vaata, kellele sa pead nagu olemas olema, siis nagu ei saa eriti sellist asja. Mul oligi, kui mul viimane prep oli, siis ma ei mäletaks, see oli võibolla kuu aega, siis kui ma laksikin need võistlust reisid asjad pihta, siis ma ütlesingi naistele, et nüüd ühesõnaga meil on nagu väike atsur selles mõttes, et ma nagu, ma ei viitsi pool kõvalt mingid asju teha, ja eks siis nagu lihtsalt nagu mul on nüüd see enda aeg ja lihtsalt niimoodi ongi, et teeme mingi väikse pausi lihtsalt vahepeal. Aga no võistlemises üldse ju okei, naised või mitte, nagu mul on suhe ja kõik asjad ju. Ja ka need on nagu siuksed, ma olen ju lõpuks, põhimõtteliselt ma olen elav mingi porgand ju. Juurvili. Selles mõttes nagu seal lõpukuu aega on ju lihtsalt nagu, ma räägin täpselt, füüsiline keha on, aga siin kodus kedagi pole ja. Just, aga ma mul tuli praegu lambist mõte juurde veel see ka, et kui sa oled nagu suhtes eriti vaad saad abielus, siis nagu need hakkavad ka jooksma koos, et alguses saad kokku, on ju, laav, on ju, arvata ära, kõik on hull chill, on ju, aga läheb mööda pool aastat, läheb mööda aasta, mida kauem aeg edasi läheb, seda rohkem nagu sa pead aru saama, et enam nagu ei ole nagu mingi karusselli sõita, on ju, chill, on ju, vaid et nagu tuleb mõlemad pooled peavad hakkama nagu veits tööd tegema, läbi rääkima. Ja mitte veits, päris palju. Päris palju, et nagu mida tüüli läheks ja need asja, eks ole, et mida rohkem aeg edasi läheb, et nagu sa pidevalt pead üksteist nagu tundma hakkama õppima ja siis nagu, see on nagu maadlus match, vaata, nagu veits nagu sina, mina, kus me oleme omadega, eks ole, kas me saame hakkama, aga kui see läheb aina edasi, nagu siis see ju mõjutab ka, et näiteks kui sa hakkad mingi ettevalmistuma, on ju, aga sa oled juba päris pikalt nagu kellega koos olnud ja nagu sa pead nagu ikkagi kuidagi nagu, ei ole lihtsalt nii, et sa ei pea midagi tegema, hull armastus on vaata. Sa pead nagu tööd selle osal ka tegema, siis kui sa oled mingi ära kamminud ja siis tulevad seal ka probleemid, eks ole. Sa ei saa öelda nüüd, kuule, sorry, aga me nüüd kuu aega pole olemas, sorry, ja tšur vaata. Jaa, või et nagu, et näeme kuu aega. Ma ei viitsi suga kuu aega näiteks nii palju rääkida või tegelikult sa isegi viitsid, aga sa oled närvi vaata. Tekivad sellised tühised. Oota, ja mis asja sa tahad mingi seksida ka või? Ei, ma ei viitsi vaata, ma tahan süüa. Jaa, see on... Come on või? No, ta ei tea määrast, okei, magam. Täpselt on ju, et ma magan samal ajal, ära sega mind oota. Sa võibolla ei saagi aru, et sa oled jautis. Magad nii väsinud, on ju, pool ones. See on jah, sükkel, ta võtab igapalt lõivu täiega. Ja isegi kui selline olukord on, eks ole, siis ega teine pool ei ole kõnnelik. Ei, no, kuule muidugi, come on, jah. Et nagu vastastikune. Süsivesikud peavad üleval olema. No, täpselt. Okei, selle võib olla liiga juba sinna temast ära või siis nagu planeerid, kes nagu teed süsivesikud ära. nagu nii põletad ära, vaata. Ja. Pre-workout. Ei, väga huvitav. Aga jah, me rääksime vaata sellest tervise tuksi keeramisest, vaata. Et täpselt sellest ma tahtsin ka natuke võibolla puudutada, et ongi, kuidas mina näiteks, mis seda tähendab tervise tuksi keeramine. Minul näiteks iga võistlus dieet, mis ma tegin, on ju naistel kaovad ära päevad, on ju, sellepärast, et ka ma on nagu kehal ei ole ressurssi, kui sa oled seal täiesti nälgas, on ju. Aga põhimõtteliselt, mida rohkem võistlust dieeta ma tegin, siis seda pikemaks ajaks nagu ära kadusid. No algus oligi, ma ei tea, esimene hooaeg seal võibolla mingi paar kuud, on ju, siis mingi pool aastat, Ja nüüd, kui viimane prep oli, siis ma põhimõtteliselt ootsin enda päevast tagasi mingi 11 kuud või. Siis mul lõpuks tekiski juba nagu paanika, ma käsin juba uuringutel, et mis toimub, vaata. Aga sa hormoone mõõtsid või? Ei mõõtnud,
okei , no ma võin siin villast praegu peksta , aga aga tegelikult on , et vaata meestel on ka , et noh , mis meestel juhtub , kui nad jõhkrat dieeti teevad , nad testa kukub alla , onju , ei tooda enam , noh , meestel suguhormoonid nagu lähevad ära , vajuvad alla , naistel samamoodi , et noh , ma olen aru saanud , et nii , et puhtalt see östrogeeni ja progesterooni omavaheline , see kutsubki selle esile kui see tase läheb üles , siis seal sees sul need asjad reageerivad ja hakkabki see masinavärk nagu tööle , aga kui sa nagu pidevalt näljutad , siis ka, siis on naistel need suguhormoonid madalal. Ja teine asi on see ka , et kui minul oli samamoodi , kui ma võistlesin , et mul oli testosterooni madal ja kui sa ikka retsi paned , ühel hetkel ta nagu ta võib seal kuskil normi juures olla , aga ta ei ole , ta ei ole nagu ideaalne , vaata , et ta jääbki vinduma , et nad väga aeglaselt nagu taastuvad . Et see võib ja kui sa kogu aeg paugutad peale , vaata , teed lihtsalt . ja siis sa jäädki sinna alla , et keha nagu , seal ongi see , et meie tõmbame kuivaks ennast , onju , aga keha jaoks on see , et kas ma jään ellu või mitte ja kui keha nagu tõenäoliselt ma arvan , et ta reguleeribki need hormoonid sellepärast maha , et keskenduda ellujäämisele , tema ei tea , et sa teed seal instashotse ja lähed lavale , onju , jantana peale ja vägev , onju , et noh , endal on äge , aga nagu kui need on madalal , siis ta panebki , et okei , praegu mingeid järglasi me siin saama ei hakka , sest praegu on jama . Et see on nagu , see ongi nagu vastureaktsioon või nagu ellujäämise instinkt nagu . Et see ja et see on täpselt see asi , mis mind nagu põdema pani , et kuigi mul praegu ei ole üldse plaanis mingeid lapsi saada , aga nagu ma ei taha endalt seda võimalust ära võtta . Lihtsalt nagu vaatame , mis elu toob . Et kui sa rääkisid , vaata nendest , mis on mingid , ma ei tea , eluplaanid viieks aastaks või ma ei tea , mis aastateks , siis ma ei tea üldse , ma ei tea näiteks üldse , mis nagu elu toob . ära põe , ma ei küsi ka . ära küsi jah , sest ei , mulle tundub kuidagi hästi huvitav , et näiteks kuidas inimesed teavad , mis nad mingi 10 aasta pärast teevad . Et nagu okei , vahet isegi ei ole , mida ma praegu mõtlen , mida ma 10 aasta pärast teen , ma teen järgmine aasta nagu nii hoopis midagi nagu muud ja uut ja . Okei , aga 5 aastat on võib-olla palju , aga järgnevast aastast saab kindlasti rääkida näiteks . Kuidas sa olid nüüd aasta miinus suvi . jah , midagi siukest . ja nüüd sa oled sama pikaks ajaks uuesti ära . jah . kuidas need perioodid omavahel nüüd erinevad ? Kui sa läksid sinna , kohanesid , kuidas sa nüüd põhimõtteliselt alguses ju , kui ma läksingi , siis oli ju täpselt sellise plaaniga , et nagu vaatame , mis saab . me ju , või noh , kui me abikaasaga läksimegi , siis me võtsime ju noh , peale pulmasid kohe , et davai , kõik riigid olid kinni ju , ainuke variant , kuhu minna sai , oli ju Tai . Läksime siis Taisse , siis mõtlesime , vaatame jooksvalt , mis siis saab . üks hetk tehti pali lahti , mis oli nii-öelda meie unistus , noh , läksime siis palile . ja nüüd nagu ma ei tea , nagu selles mõttes on teistmoodi , et me läheme ju sinna , meil on kindel elupaik , kõik on kindel , et mitte midagi ei ole enam mingit uut avastamist , mitte midagi , nüüd me läheme põhimõtteliselt nagu teise koju lihtsalt . aga kui sa nüüd sinna lähed uuesti , kas sul on ka nagu , et ma elan päev korraga , ma vaatan , või sul on seal kuidagi ? ma põhimõtteliselt olen ikkagi mõelnud , et aastaks ma olen ikkagi seal , aga minu praegune sisetunne ütleb , et aasta on ka nagu lagi . et muidugi see võib loomulikult muutuda , sest ega mul ei olnud ju plaanis palile tagasi ka minna , aga lihtsalt kuidagi asjad läksid niimoodi , aga ma võtaks nagu jah , nagu aasta korraga . et siis vaatame . Sa nagu ei tea , mida sa seal tegema hakkad , tiksud nagu või siis sul on nagu mingid eesmärgid , et oh , selle aasta jooksul ma tahaks selle asja ära teha või ei ole või ? Tegelikult ei ole . ei ole nagu jah . aga ei peagi samas olema , sellepärast et kui sa nagu momendis elad ja tiksud , siis kui sa liigud õiges suunas , siis on ju okei okay. . ma usun küll jah , sest nagu pali , no ma ei ole kunagi niimoodi mõelnud , et ma ei tea , jääks palile elama . ei , ma tean seda , ma tulen kindlasti tagasi Eestisse ja Eestis ma hakkan nii-öelda enda seda , mina ütlen selle kohta päris elu , et minu jaoks see Aasia on niisugune nagu mänguelu . seal sa umbes fun'idki ja naudid elu ja umbes võtad päikest ja kõik on tore , onju , aga seal elada ma ei , never . ma olen ikkagi Euroopa inimene ja ma tahan saada enda Euroopa mugavusi ja niisugust nagu päris elu ma tahan ikkagi elada kuskil , noh , ma räägin kuskil Järvamaa metsade vahel enda suures majas , lihtsalt ma ei tea , olla seal terrassi peal , nagu mul on vaja mingit metsa loodust , mingit siukest asja . kujutad ette , sul on mingi suur maja nagu mõisa moodi onju . no võiks . ja siis sul on nagu selline baroki stiilis hästi puhevil valge kleit seljas ja siis on see nagu vihmavarju asi , vaatad , kõnnid seal niimoodi . mul on hommikumantel , ma arvan , seljas ja kroks . ja nagu ei . no see oleks nii pull vaatepilt . ei , ärme mind kleiti pane , palun . ja siis Raigo on kõrval , vaata need põlvikud ja parukas peas . ma enne näeks teda niimoodi kui ennast selle kleitiga . just , aga no paratamatult vaata see reisimine on ju , sa oled seal , sa kajastad seda asja nagu see on sulle palju nagu tähelepanu tõenäoliselt ka toonud ja sul on nagu väga suur jälgijaskond , mis on sinu jaoks tõenäoliselt okei , kuna sa ütled , sa oled esineja , see on nagu täiesti okei , kui sul on suur auditoorium , sa nendega suhtled , eks ole , nii , aga kuidas nagu
kuidas sind on nagu mõjutanud see, et sul nagu nii palju järgijaid on või sa oled nagu väga palju nagu tähelepanel, sest vaata, kui sa mingid asja stoorisid, et ka väga paljud suhtlevad, sa suhtled vastu, et mis tunne on, kui see on nüüd tulnud juurde nagu, et see järgijaskond on nüüd kasvanud? See on jäge. See on jäge. Nüüd ma olen kuidagi õppinud ka selle ära, kuidas nagu ära handleda need asjad. Aha. Et noh, kunagi oli, noh, taaskord ma räägin paar aastat tagasi siin midagi, ma vahepeal tundsin selle ära, et need asjad kasvasid nagu üle pea ja nagu ongi, kui noh, aala sul ongi näiteks mingi sit päev on ju ja keegi kirjutab sulle ka veel midagi sitta, siis sul on mingi mida värki vaata. Nüüd on see, et kui ma näen kuskilt, et keegi midagi paugub, ma nagu sisemiselt üritan aru saada, et okei, mis tal nagu viga on, no, ja siis ma ei tea, tunnen kaasa või umbes, või naerad välja või umbes lihtsalt, mis asja nagu. Et aga kunagi nagu oli, jah, ma tundsin, et see kuidagi on kõik nii overwhelming nagu, lihtsalt kõik on nii palju ja umbes, mis mõttes nagu ma ei tohi enam mitte midagi teha, kõike kritiseeritakse ja nii edasi, nii edasi. Aga taaskord mina nagu arvan seda, et vaata, kui ise oled gramm ka, nagu ebakindel, siis sa tõmbadki enda ümber neid gramm ebakindlaid inimesi. Ja siis kuidagi nagu tuleb ka seda heiti ja seda jama nagu rohkem kui praegu. Kui sa oled ebakindel, ja teatud inimesed näevad, et sa oled ebakindel, siis nad tulevad nagu... Jah, nagu kärpsed ümber. Ründama või niimoodi. Aga sinu järgijaskonnas nagu... Nüüd on nagu kõik läinud kui normiks täiega. Jah, aga ongi, kui palju nagu sinu järgijaskonnas, noh, protsent on raske öelda, kas võid oma hinnangu anda, kui palju nagu sellist heitereid on? Tead, see on eksib ära, aga ma kujutan, et ma arvan, need ei ole isegi mitte 1%, ma arvan, need on vähem. Aha. Et nagu päriselt ka, need on nii väheks jäänud, et isegi ma räägin need, kes varem mind heitisid, et need on kakanud armastamana. Et see on nagu hullumajana. Nad ei suuda vastu panna ühel hetkel. See on nagu see, kui kellelgi on paha tuju, on ja see, et kuule, no. Ja see on mingi, okay, mul on paha tuju, räägi minu, kes hoiad naeru ise tagasi. Aga võid saab naeru, täpselt. Aga mind natuke huvitab ikkagi sellepärast see heidivärk veits, me enne vaata rääksime, et uurime selle kohta, et Mis on see heidi sisu näiteks? On see mingi ühine joon, mis on? Jaa, ikkagi see, et kuidas ma olen ikkagi sõike põhimõtteliselt plastikbarbi, kuidas ma ju käisin sõnale enda ambaid uuendamas on ju, ja siis ma olen ju keelküüned ja noh, mis iganes, ja siis, et täpselt see, et ma olen nii fake, et ma olen nii fake. Ma olen mingi, jaa, aga ma ei ole kunagi kellegi öeldki, et see on kõik ju naturaalne. Ma ju kajastan, räägin teile otsas lõpuni lahti, et nagu kui sa oled ju minu kontol, siis nagu, miks sa siin kontol siis oled, vaata? Et nagu, mis suur probleem nagu on, et sellest, ma ei tea. Et sellised asjad on, jah. Et mul üritatakse selgeks teha, et siis ma olen nii fake. Okay, siis. Selles on ülimiroonia. Ma jälle ei tea täpselt. Mm-hmm. Seega ma ei taha midagi kindlat öelda või pärast nagu mingisugust ise heiti vastu saada. Aga kui palju, nagu kõige naljakam on see, et nagu, kui keegi ütleb, et sa oled fake, ja, siis samal ajal endal on Instas näofilter peal, kui teeb storyt. No näiteks, minul on ka peal, aga mul meeldib. Just aga nagu, et miks siis nagu, et nagu kas fake on siis, kui sul on füüsiliselt nagu midagi muudetud, parandatud, kuidas sa tahad. Mm-hmm. Et see on nagu fake, aga nagu telefoni ekraani peal, kui sa paned filtreid piltidele, tuunid neid, teed õiged nurgad, plus veel... No. Mis on fake ja mis on päris? Et selles mõttes, et ma ei tea, kui sa võtad pangalaanuga endale mingisuguse Maserati ka, siis see on ju fake. Näiteks, kui sa elad, ma ei tea, emaga koos väikses korteris Lasnamäel. Mis on fake, mis ei ole nagu? Ma ei tea nagu. Ma arvan ka, et see nagu, kas ta nagu on fake, see on sinu osa, sa oled ise teinud, sa oled ise muutnud ennast selliseks nagu. Yeah. Et okei, okay, no jah, selles mõttes fake, aga midagi saad veel või? Puid alla. No kunagi mingi aeg, enam seda ei ole kus ei ole solda, aga kunagi mingi aeg ikkagi see case vaata ikkagi, et ma olen nii mehine, et ma, no lihased on ju ikkagi nagu, sa olen sõike mehine naine ja kole, vaadata need lihased ja kole, et see on nii ikka, et ikkagi, kuidas ongi, et ainult koertele meeldib kont ja umbes õigel naisel on volüümid ja mingi, no midagi sellist. See on nii naljakas ütlus, et tegelikult... Jah, mehed ei taha konti, mehed tahavad liha, aga liha jälle rasv. Jaa, no võtta vastata. Nagu tegelikult, nagu seal nagu ongi see liha. Las kõik tahavad, mida nemad tahavad ja las kõik olla nagu nemad on või nagu kuidagi mulle tundub nii huvitav see, et nagu, ma ei tea, näiteks, minu maailmas on sama loogiline, et ma ei tea, mulle ei meeldi punased juuksed. Mis ma pean siis tänava peal käima kõikidele, kellel on punased juuksed, käima ütlemas neile, kuule, mulle ei meeldi, et sul punased juuksed on. Mulle ei meeldi. No, jaa, või siis kirjutama. Mis sinu asi? Või kirjutama, on ja. Vaata, sellega on see, et ükspäeva ma mõtlesin, et miks nagu... Vaata, mina olen ka selle
ma arvan , et kõik oleme natuke selle lõksu langenud , et tahaks midagi kirjutada , vaata , et nagu , et noh , kuule . aga miks see on niimoodi ? just , aga siis sa mõtled enda peale kohe , et oota , et miks ma nagu võtan selle väärtusliku aja , mis mulle siin maamuna peal on antud ja miks ma kasutan seda aega selle jaoks , et ma , kas või kui on mingi kommentaarid või mingid muud asjad , miks ma võtan selle aja , et trükkida mingisugust heiti või siis muus vormis seda edasi anda , et miks ma raiskan enda aega sellele Absolut. Ja ma tekitan sellega endale nii-öelda negatiivse emotsiooni ja teistele ka , et miks ma nagu toodan seda selle asemel nagu , nagunii , kui ma ütlen sulle , et sa oled fake , sa ei lähe ennast ümber tegema selle pärast . ongi . Ja ma olen täiesti veendunud , et see inimene , kes ütleb mulle näiteks , ma olen fake , kui ma teekski ennast ümber naturaalseks , ta poleks ikka muga rahul ju , ta leiaks järgmise asja . Sest tegelikult ega vahe , nagu probleem ei ole ju minus , probleem on temas , miks tema pole minuga rahul või selles mõttes , või miks ta peaks üldse minuga rahul olema või mis värtel endal nagu toimub ? ei tea , ma arvan jah , et selle Heidi allikas on see , et no ma saan aru jah , ma ei tea , kas see on siis heit , toome näiteks , keegi teeb midagi väga halba , saadab kurja maailmas korda . No okei okay, , siis nagu jah ja. . See heit on nagu ok just, maailmas nagu. Aga nagu selles mõttes heitida kedagi sellepärast nagu milline ta on , eriti nagu milline ta välja näeb , nagu see on nagu jah , põhjendamatu , et midagi nagu peab endal olema siis sellisel juhul sees nagu ikka valesti , et sa seda teed . Ja see , et sa juba seda tähele paned , miks sa paned sihukest asja tähele , et teine on selline või selline , selles mõttes , et minul on jälle see , et kui sa oled ise õnnelikus kohas endaga , sul on kõik jumala fine ja normaalne , see pane neid , ma ei tea , mina kõnnin tänava peal ringi , ma ei pane inimest tähelegi , mul täitsa savi , milline keegi on või mis iganes või ongi , kui Instagramis keegi , ma ei tea , kui te inimene ei meeldi mulle , miks ma teda üldse jälgima peaks ? Raiskan veel iga päev enda aega , vaatan tema story sid ja pilte või no, ? napakas peaks peast olema . ma mõtlen seda ka , et ise , kui sa isegi mingi Heidi tulistad välja , onju , ja mis selle eesmärk siis on ? Saada reaktsiooni . Saada reaktsiooni või selle eesmärk on see , et näiteks kui ma tahan sulle mingit heiti anda , siis ma nagu ütlen sulle seda ja mis see lootus on siis , et ma ütlen selle ära , et sa nüüd tunned ennast halvasti , jah ? Et nagu , kas sa siis nagu , kui sa heidid kedagi , solvad kedagi , kas sa siis nagu , kui see läheb läbi , kas sa siis saad kaifi või ? Kui sa teed teisele inimesele nagu haiget . aga tegelikult ju selles mõttes ei saa , et vahet ei ole ju , kui sa annad seda negatiivset ka endast välja , sa tegelikult ise ikka kannatad ju . no ma mõtlen küll seda , aga teine asi on see , et kui sa kedagi näiteks trollid või heidid või kiusad , et nagu , kas sa saad siis nagu , tunned ennast nagu paremini või saad kaifi selle pärast või ? Et sa oled nagu kuri , miks seda on üldse vaja nagu öelda , mis selle motivatsioon on ? miks ma peaks tahtma sulle halvasti öelda ? võib-olla näidata mingit , ongi mingit võimu siis või ? Et sa umbes oled minust kuidagi üle näiteks või ? Võimalik jah , või siis teine asi on see , mis , mida kindlasti nagu keegi nagu omaks ei võta , on see , et äkki tal on midagi , mida sul ei ole . jah , või see , jah . on see siis mingi elujärje küsimus , on see fame , on see mis iganes , on see parem vorm . kusjuures , kui sa tõid praegu selle elujärje küsimuse , ma naeran nii pihku , kuidas sa , seda ma saan küll Instasse kogu aeg umbes ongi , et no põhimõtteliselt nagu mulle oleks kõik mingi hõved laldrikul ette antud , onju , et sa ja naudid seal elu ja umbes raha on nii palju ja umbes , et mis nii viga elada ja et no midagi sellist . ma mingi , mis asja , kus te mõtlete , et mul see raha nagu siis tuld on või nagu , mis te mõtlete , et ma lihtsalt tiksun nagu ja ongi , et võtangi seal palli ainult päikest ja lihtsalt ma ei liigutagi lillegi , lihtsalt raha kuskilt tuleb , mingi rikkad kanad , onud maksavad mulle või kus siuke nagu arvamus , vaata , et siuke kuidagi hästi pole , ma saan jah , et sul lihtne umbes siin ringi reisida , et sul ju raha küll ja värgid . kuskohast , mis asi see nagu on nagu ? ei no võib-olla praegu noh , ma ei ütleks lihtne , aga on hea kindlustatud äkki olla , aga ennem ei olnud . Selleks , et seda saada , ei olnud ju . ma ei ütleks , et ma isegi praegu kuidagi , kuidas sa saad üldse nagu rahaliselt kindlustatud , ma ei tea , okei, jah , kindlasti mingid inimesed saavad no, . võib-olla see on see , et noh , ja me enne rääkisime , et sotsiaalmeedias sa näitad kõike head , eks ole , võib-olla selline kuvand nagu jääb , vaata . ja kindlasti. Aga seda on vaja nagu mõista , et tõenäoliselt nagu niimoodi ei ole kogu aeg . et ma kuskilt mul on meelde jäänud , et okei, noh , võib ka kadedus äkki ka olla aga kadedus nagu on enda realiseerimata ambitsioonid , mida sa näed kellegi teise peal . eks ole , et ma tegelikult mõnes mõttes
see heit või see etteheit , et nad ei ole õigustatud mm-hmm. aga ma näiteks näen , et miks nad tulevad sest et sina oled tööd teinud , sul on hästi läinud mm-hmm. sa oled seal , kus sa oled omadega , aga teised , võib-olla keegi , kellele , noh , kellele sa ei meeldi , ta ei ole seda läbi teinud mm-hmm. ta ei ole seda realiseerinud mm-hmm. ja äkki on veits kibestunud . ja kindlasti , jah . aga tegelikult ongi , me oleme pahased ju tegelikult ainult iseenda peale . jaa , et nagu see ongi see , et kui sa nagu mingit heiti välja lased , siis see nagu ei tee asja paremaks mm-hmm. sest et sa krutid ennast rohkem ülesse mm-hmm. ja parimal viisil siis paned teise inimese nagu veits kehvemini tundma mm-hmm. aga ta saab sellega tõenäoliselt hakkama sest et noh ja ise sa oled ikka enda ise oled ikka , et no. just , et mm-hmm. ongi , et see energia , mis sa lükkad heidile , onju tee ka siis mm-hmm. pane siis plaan , hakka ka midagi tegema . no õnneks on see , vaata , et see energia , mida me välja anname , seda me saame ka , ehk siis kõik need , kes heidivad , need saavad ise täpselt nagu seda , noh , sa ei saagi kunagi ju enda elus näiteks heasse kohta jõuda , kui sa kogu aeg näed ainult seda nii-öelda halba enda ümber või kuidas sinule on ebaõiglus tehtud ja kuidas sina oled see ohver ja kannataja , siis sa tõmbadki ainult seda kogu aeg ju ligi . aga kui paljud inimesed , huvitav , nagu sisimas tegelikult nad teavad , et tegelikult nagu ei ole teinud neid asju ? Ma arvan , et nad teavad , aga nad ei tunnista . aga lihtsam on heitida . jah , et lihtsam on ju see ka näiteks , et mis sul viga rääkida sul ju umbes , et sa oled ju fitness ja sul on ju lihtne heas vormis olla , et sul on ju lihtne koogile ei öelda . nagu ma ütlen nagu kõikide nende klientidega , mis nalja teed või ? mis sa mõtled , et mul on kuidagi lihtsam koogile ja mingisugusel , ma ei tea , sefiiri tordil ei öelda või ? ei ole . ei ole . absoluutselt ei ole . selles mõttes , et mul ei ole kerge märgata kui sul . mul ei ole nagu kõikidel on täpselt samad võimalused kõik... . sellest on nagu see kuvand loodud , et ma olen nagu , kui ma olen fit või nagu selline hull , noh , spordiinimene , et siis ongi , et noh , et nagu sa ütlesid ka , alguses oli ka , et ma tõusingi 5:30 üles , eks ole . jaa , see on ju nagu nii lihtne nagu . ma olin ka nagu peas oli nagu , okei , see iganes nagu , et ei, no, aga, nice Chuck Norris suudab kõike . ei no sa saadki 5:30 ärgata , kui sa õhtul lähed 10 magama . just , et jällegi , et näed , sa ütlesid ainult 5:30 , mina selle 5:30 põhjal tegin järelduse , aga ma ei teadnud tausta , et päike tõusebki nii vara ja päike lähebki vara looja , onju . Et no see on seesama ka , kui sa vaatad rikast inimest , sa näedki seal taga ainult seda , et noh , üks asi on muidugi see , et ei , tal on kindlasti rikkad vanemad , onju , ja teine asi on lihtsalt , et noh , et tal on lihtsalt jopand , ta on olnud õigel ajal õiges kohas . mõned ongi . No, mõned on , kes on reaalselt sündinud , vaata . no okei , kuldusikas suus , okei , sellega ma olen nõus , aga lihtsalt see , et mingi inimene umbes ongi , kui ta on olnud omadega nullis ja siis lihtsalt umbes , et ei , ta on olnud kogu aeg õigel ajal õiges kohas . no lõpetage ära päriselt , vaata , no ei ole olemas , nagu seal taga on nii rets töö ja möll . just , kui sa vaatad kõiki edukaid inimesi , mõtle . kui sa need elulood loed ära , siis sulle , siis mina mõtlen kohe , issand , tead , mina ei viitsi nii palju vaeva küll näha , tead , ma parem olen , ma ei ole , ma nii edukas ei viitsi olla päriselt . jah , noh , mitte kõikidel , aga suurel osal on mingi jõhker mudast välja ronimise lugu . jaa . et siis tõmbab küll ära nagu täiega . jaa . huvitav jah , et nagu keskenduks siis nagu endale mm-hmm. ja jah , see ei vii heasse kohta . ma arvan küll . aga no seda taustalugu keegi ei taha näha lihtsalt . ja no täpselt , noh , vahet ei ole , millele me peale vaatame , ma kusjuures hästi palju Instas on näiteks seda ka , et noh , kuidas minul ja Raigol on näiteks hullult täiuslik suhe , onju . mis asja ? nagu reaalselt , kui palju sitta ja vaeva seal taga on , onju , nagu mm-hmm. mitte sitta , aga nagu selles mõttes , et nagu okei , ma ei ütle ka vaev , vaid lihtsalt no ongi täpselt see töö tegemine . ei ole lihtsalt niimoodi , et kaks inimest saavad kokku ja oi kui tore , vaata , vaid lihtsalt , et voo , mis seal taustal tegelikult toimub , et see nagu asi püsiks ja oleks nagu okei . et no kõikide asjade , mida sa elus tahad saada , sa pead ikkagi panema sinna taha tööd . ja lihtsalt niimoodi ongi , ma ei taha öelda vaev kõlab , on kuidagi siuke , et ma hullult piinlen , vaata . ta tööõigus . no jaa , vaata , ei , me teeme nii , et vaeva pole , aga lihtsalt töö on iga asja taga , mis , milles iganes sa tahad edukas olla , seal taga on töö alati . jaa , tegus nagu tuleb olla , aga mm-hmm. aga miks , noh , vaata , mõned inimesed kunagi ei suuda seda teha tõenäoliselt , on ka neid eksemplare , vaata , kes nagu ei suuda kunagi näiteks mm-hmm. mis nendel nagu , kas neil ongi siis nagu või on see , et keegi vaatab sind , on ju , sa oled fitness , sa oled ma ei tea , vormis , sul on need järgijad , eks ole , sa elad seal soojal maal , mis sul viga , aga kõik inimesed võib-olla ei olegi loodud olema fitness ja soojal maal elama . et näiteks sinu valdkond võib hoopis midagi muud olla . absoluutselt . et ma arvan seda , et igal inimesel
ja kas see ka minu valdkond on? Mm-hmm. Sest ma olen ka selle peale palju mõelnud, et kas fitness on et see, kas ma nüüd jäängi elu lõpuni, no ei noh, trenni asju ma teen anyway. Sa võist mingi reportel olla. No, no täpselt, ei, no. Et võibolla ma olen täiesti mingi talent veel mingisuguses kolmandas, neljandas, viiendas asjas. On, mm-hmm. Tegelikult ei tea ju. Ja ongi mõjad laati, et ma ei tea, mida ma ei tea. Kui ma ei ole proovinud, ma ei saa ka kunagi teada. Sa oled nii lõbus ja nii jutukas, ma lambi mõte tuli, et mõtle, kui sa nagu võtaksid võsapetsi saate üle. Ma ei saa. Ma ei mõtle neid inimesi, okay. A formaat umbes, okay, et formaat. Käid ja jõu, mis siin toimub, teed igast kino ja midagi sellist. See oleks täiega tüm. Jaa, aga selle, mul tuli praegu meelde, et selle jõukuse või selle, et sul on vaata... Mis oli, et sul on nagu pappi palju? Jaa, kuidagi jääb asjaga tunne, et ma hullut, jaa, ma ainult nautlen kogu aeg ja siis, et ongi tonnid sinna ja selles mõttes ma saan ka aru mingis momentis, miks see nagu nii võist tekida, on see, et ma kajastan ka ju, et kui palju mul kulub sinna või sinna. Mm-hmm. Aga nagu, no näiteks ongi, kui me Tais võtsime peale pulmasid mingi villa, ainu, jah, me maksimegi seal mingi, ma ei tea, mingid tuhanded ja tuhanded eurod, ainu. Aga kus need tuhanded eurod tulid? Rapsisime enne ju tööd teha nagu kurde poolemeelsed on ju. Müüsime Eestis kogu enda maise vara maha ja mul pole mitte midagi, mul on kaks kätt taskus, fšoo, mul ei ole mitte midagi. Et nagu sealt nagu tuleb see raha vaata. Et ja, nagu seda jõukust nagu ajatakse taga ka, et nagu et aina rohkem, et noh tõesti kui on nagu jõukust palju, mingid asjad on lihtsamad. Kindlasti. Aga tegelikult mida nagu on näidatud on see, et kui sa nagu Kui sul nagu ei ole piisavalt raha, et oma püsikulus ära täita, mm-hmm. katta maksud ja asjad, mm-hmm. kui sul seda raha piisavalt ei ole, siis on, oled sa väga stressis väga halba. Muidugi. Nüüd kui sul on piisavalt raha, et kõik oma püsikulud ära täita ja noh, elada elu nagu niimoodi, et sa saad töös seal magada, mm-hmm. siis on nagu hästi. Mm-hmm. Et kui sul ei ole raha, oled õnnetu, kui sa tõused sellele tasemele, et sul on piisavalt, mm-hmm. et toime tulla või noh, chillilt nagu olla, mm-hmm. toime tulla, mitte et nagu sa otsaga tuled, siis su nagu see heaolu tase ja üldine õnne tase tõuseb väga palju. Muidugi. Nii, aga kui sa nüüd siit lähed veel ülesse, et toome näiteks, et kui sa teenid seal mingisugune, ma ei kujuta ette, teenid 5 sotti asemel näiteks 5 tonni. Mega, jah. Siis on mega. Uh-huh. Aga kui sa nüüd 5 tonni asemel teenid 50 tonni, siis sa ei ole enam nii palju õnnelik, kui selleni tõustas. Jah. Yeah. Või no ütleme nii, et teatud hetkest, kui su need põhivajadused või no üleüldised vajadused on nagu täidetud, uh-huh. kui sa sealt edasi liigud, jah, õnneda see tõuseb, aga ta ei tõuse nii palju ja mida kõrgemal sa lähed, seda vähem ta hakkab tõusma. Jah, ma olen nõus sellepärast, et näiteks palil ma olen selle peale hästi palju mõelnud, seal elavad megarikkad inimesed, nagu megarikkad. Aga siis ma olen nagu mõeldki, et huvitav, kui mul oletame, kui mul oleks näiteks eralennuk või mul oleks enda mingi, ma ei tea, kaater. Kas ma oleks mõnnelikum või? Tõistad üksi seal. Okei, võibolla okay, sõpradega, ei, mida kõike veel. Aga sa arvan, ma isegi ei viitsi nagu seda, või nagu, ma ei ole mingi kaatri peal hängijagi. See, kui ma näiteks, ma ei tea, kui mul oleks võimalus, ma ei tea, kuskil klubis maha juua, ma ei tea, 20 000 eurot lihtsalt ühe õhtuga jee. Mis vahed seal on? Nagu see kuidagi ei tee mind õnnelikumaks kui see, kui ma joon lihtsalt pudeli veeni, kui seda mehe. Ja seal on probleemid sellepärast, kui sul liiga palju jookust on, siis see avab sulle uksed väga paljudele pahedele ka. No, kindlasti jah. No, igast narksid asjad on ju, et sul on nagu neid, et nagu ma olen sellist ütlust kuulnud, et miks nagu, nagu jõukad inimesed kõik selle otsa kukuvad, vaata, sest nad saavad. Tead, siin kohal, ma ei tea, kui normaalne on seda muidugi öelda, aga tead, narkootikume saab tarbida ka siis, kui sul väga palju raha pole selles mõttes. Jaa, aga ma arvan, et lihtsam, no jah, okei. Okay, tead, ma arvan lihtsalt, kui kõik asjad on sul on kõik olemas, kõik, sul on igav lihtsalt, siis sa hakkad otsima mingid asju, mis lihtsalt, mingid seikluseid. Ja teine ta on see, et kui sul ongi see lennuk ja siis sa seal chillid oma sõpradega, siis kui sa tegu päriselt rikas oled, siis kui palju sul päris sõpru ümber on? Ma ei tea. Ma arvan, et see risk tõuseb oluliselt. Jah, ma arvan ka. Päris ei ole sõbra. Mm-hmm. Ma ei mäleta, mida ma ei olnud kuskilt kellegi mingi, kas keegi välismaalane või YouTube, ma ei mäleta. Ühesõnaga, oli keegi, kellel oli palju raha, ta läks kõik nässu ja siis ta ütles, et okei, ma nüüd nägin, kui palju, kes mu nagu päris sõbrad olid. Yeah, niimoodi, yeah. Et nagu need kaovad ka ümbert ära. Uh-huh. Et tegelikult see, kui sa lähed nagu liiga kõrgele nende asjadega, siis seal on teised ohud juures. Nagu. Uh-huh. Et mõttekoht. Mõttekoht, täiega. No, see ei, raha teema on üldse see hästi huvitav teema. Täiega huvitav. Et ongi, samas ongi, kui palju sul tegelikult endal seda nagu vaja on. Versus see, kui, et, no, et, sul, et kui palju sul seda näitamiseks nagu vaja on. Võt näitamine ja nagu see on nagu tore kui nagu on, aga nagu näidata nagu et noh, et igat asja, mis ma nüüd sain, see nagu mulle isiklikult peale ei lähe. Mm-hmm.
et ma iga asjaga nagu no, pean jõputama. No näiteks minul on see, kes ka, et minu käest on küsitud ka, miks ma näiteks Kaisa Fitnessi ei ajaks nagu hästi suureks. Võtakski endale mingid assistendid, töötajad, mida mis iganes asjad, sest potentsiaali on täiega. Mm-hmm. Aga mul on nagu see, et sa turu, mul on kõik praegu nagu fine, mul on kõik see, et ma saan kõikidega personaalselt suhelda. Nagu kui mul oleks seal 1000 inimest, ilmselgelt ma ei saaks seal hakkama, siis kaob ära see personaalsusvärki ja samas, ma, mida ma nagu, jälle, mida ma tõmblen ja rapsin, et olla siis selles kuidagi suur või umbes näidata kellegi, et oovadagi, mis ma ära tegin või? Mul on praegu kõik jumala fine, kõik on jumala tore. Ma arvan, kui sellega targasti nagu ümber käia, siis ühel hetkel ta võib kasuks tulla, aga see peab tulema siis, kui sa nagu ise teada tahad vaata. Täpselt, kui sa minu suur sügav sisemine ja. Soov. Kui sa tunned näiteks, et minu missioon on see, ma saan seda missiooni paremini täita siis, kui mul on nagu tugi kõrval, keegi teeb, ma ei tea, kas siis teeb keegi sotsmeediat minu eest või, või kujundab asju või mingisugust seda. Aga kui see ambitsioon vaata tuleb ainult puhtalt sellepärast, et ma tahan lihtsalt, noh, lihtsalt näidata suurem ja noh, ongi, et sükki, Nii, ma tahan rohkem, aga ma ei tea mida ja miks, aga ja, ma tahan rohkem. Ja. Aga see on inimloomuses selle vaata, ma tahan rohkem ja alati millegis puudu ja vahet ei ole, mis iganas ma enda elus kätte saan, ma tahan veel. Ja kus juures tõenäoliselt ongi mingitest asjadest puudu, aga see ei ole alati valuuta ja jõukus vaata, et teisi asja on nagu ka vaja ajada. Tuleb alati panna taha see mõte, et okei, raha on vaja küll okei, aga mille jaoks seda vaja on. Ja. Mis on see motivatsioon, mis teed sellega? Jah. No. Rahvas praegu kuulab, ja mida te ajate, mida iganes. Ja täpselt. Ma tean, see raha teema on täiega, see trigerdab täiega, trigerdab jõhkralt inimesi. Aga no nii on. Aga selles mõttes on nagu mõnus rääkida sellest, et analüüsida. Nagu või seda, kuidas võtan seda, moraalne majakas olla, et ja ikka nii peab vaata. Aga jah. Ah, me kõik elame siin elus esimest, või noh, mitte esimest, okei, tegelikult. Kui nüüd targem ole, siis me elame siin tegelikult juba võibolla sadu kordi, aga noh, ikkagi meil on üks elu ja kõik me õpime ja vaatame ja las iga üks elab ja katsetab ja vaatab niimoodi nagu ise soovib. No. Kahju, et eelmise elu siin mäleta siis? No siin taaskord kõik on võimalik mäletada. tulge palile. okei. Okay. Või mõtle, kui sa saad teada, et kes sa järgmises elus oled, nagu saad teada, et järgmises elus oled sipelgas. Ma ei teagi, kas seda saab teada, aga eelmistes eludes saab käia küll päris võitav. Mm-hmm. Okei, okay, need on mingisugused telgist, trumm mängib, mingid asjad. Okei, see kõlab huvitav. Nii, aga tõmme väiksed kokku poole ka. Mis meeleoluga sa nüüd lähed tagasi? Ma olen täiega hea meeleoluga. Kus olis selline paar nädalat tagasi, mul oli veel selline nagu sisemine leingrom. Sellepärast, et mulle nagu nii meeldib maal olla ja mulle nagu kuidagi see, noh, isa juures praegu talus nagu pesitseme seal ja nagu nii mõnus on seal nüke idüll. Aga ma ei tea, kuidagi ikkagi on tunne, et on vaja ikka veel ära käia. Kuidagi nagu mingi, ma isegi ei tea, see on siis et sükke tunne, et mingid linnukesed on kuskil nagu saamata. Ja siis ma olen nagu alati nagu kuidagi mõeldki, et ma enne ei saa nagu maha rahuneda kuskil, kui mul on kuidagi mingid asjad nagu selged või nagu täpselt samamoodi näiteks laste saamisegagi. Kui minu käest on küsitud seda teemat hästi palju, et ma ei tea, kui ma olen 31 juba, mis asja. Aga ma tunnen kuidagi, et minus on veel midagi nagu realiseerimata ja nagu kui ma saan nagu need lapsed, siis mulle tundub, et siis mu fookus läheb nagu sinna ära ja siis ma tunnen võib-olla ise kuidagi, et ma pole mingid asju teinud või mingid sellised mõtted lihtsalt, et nagu elamise suhtes samamoodi, et ma saaks lõpuks maanduda sinna Järvamaale metsade vahele paikseks, siis mul on vaja veel gramm natukene maailma näha, natukene nagu. Jah, inimesed ongi erinevad igal ühel nagu, no see kõlab klisseena vaata, aga tegelikult on, et iga asi nagu omal ajal vaata, et kellel, no kas see lapsesi, kellel tuleb ta varem, nagu sa kohe tead, sul nagu käib peas. Jaa, nüüd ma tahan. Mina nagu ootan ka seda, et mul käiks see, et nüüd ma olen valmis selleks ja nüüd ma olen valmis selleks, et kui ma ei ole veel sügavalt veendunud, siis mulle tundub jälle see, et aga äkki mul taab kuklas see tunne vaata, et ühiskond ütleb ju, nüüd on õige aeg, nüüd on mis iganes, äkki sa magad enda rongi maha või äkki mis iganes on ju. Et nagu ma kuidagi üritan täiega järgida seda, mis minu enda nagu tunne sees ütleb. Jaa, kui sa tunned, et see tiir on veel vaja ära teha ja pärast seda sa lähed sinna metsa vahele maija. Jaa, küll seal sul on aega. Neid lapsi teha. Mõtled, et igav on kuidagi, peaks tegema midagi. Võt täpselt. Siis sa või noh, igav. Siis sa täidadki selle igavuse uues jääga ära. Näiteks, jah. No vaatame, siis kui tuled tagasi, siis... Ei, no vaatame, aasta pärast uuesti vaatame, mis mõtted siis on, siis ma võibolla ongi, ta ongi trummi kuskil, mis iganes kohas vaata ja noh, ma ei tea. Ei, aasta pärast tuled tagasi, oled siin, siis no võibolla, et natuke järvamal ka juba olnud ja siis istud siin niimoodi. No kes teab vaata ja jagan nõu ja nippu. Ei, tegelikult on täitsa okei, tegelikult on täitsa mõnus, et jah, et siin... Juttu on mis teine. Võistel täna me viitsi, no võibolla kunagi teen, aga noh, et kuule, ja. Toksis lõi.
ei, aga kes teab päriselt , praegu ei. Ma naeran , aga ma ei kujuta ette . Ma arvan seda , et ma ei tea , aga ma arvan , mulle meeldib asju arvata , ma arvan , et see on lähemal võib-olla , kui sa arvad . jaa , võimalik . et ma ei hakka sinu eest ütlema , aga ma arvan jah , et võib-olla sa praegu mõtled , aa , ma ei tea , aga siis ma arvan , et ootamatult see järsku tuleb , et aa , no kuidagi see hetk võis tulla . kuule , aga elus tulevad kõik asjad ootamatult . et kõik asjad tulevad meil ootamatult . nagu lihtsalt sajavad pähe lihtsalt täiega . sellepärast ongi , miks mul ei meeldi nagu , ma ei tea , rääkida , mis 5 aasta pärast saab , sest nagu kui ma vaatan enda elule üldse peale , siis no come on , ma ei tea , kuidas ma olen olnudki mingi , ma ei tea , klienditeenindajast sai raamatupidaja , ma mõtlesin , ma olen elu lõpuni kontoris , siis tuli välja , ei , ma tahan treener olla , siis tuli välja , et oota , ma treener ei tahagi olla , ma tahan kuradi maailmas reisida , on ju , siis ma tahan võistelda , möllata , nagu kõik asjad sajavad pähe ju täiega . noh . võta vastu . no ma võtan vastu kõik . hoia kinni . jaa , lihtsalt tulge , kõik . okei , nii väga hästi , aga tõmbame joone alla . aitäh , Kaisa , et sa tulid siia . nii kurb , ma ei taha enam ära minna . sa oled nii nunnu , ma ei karda sind enam . okei , okei . no vaatame , vaatame , mis saab . eks ma üritan olla . ma mitte liiga nunnu ka ei taha olla . no ära liiga nunnu ka ole , noh . mees peab ikka nagu selline tõsine olema , selline mida iganes . tee ennast huvitavaks . jaa , okei .